Ọmọ mwẹ ye, ọmọ mwẹ ye ghẹ vẹ, ọmọ mwẹ ye. Ọmwa ne ọ mwẹ ye, ye obọ te iyuẹ ye ẹse. Ọmọ mwẹ ye, ọmọ mwẹ ye ghẹ vẹ o, ọmọ mwẹ ye. Ọmọ mwẹ ra, ọmọ mwẹ ra ghẹ vẹ, ọmọ mwẹ ra. Ọmwa ne ọ mwẹ ra, ye obọ te erha ye ẹse. Ọmọ mwẹ ra, ọmọ mwẹ ra ghẹ vẹ o, ọmọ mwẹ ra. Esiwo, siwo, esiwo. Wa gbobọ yọ nẹ, wa gbobọ nẹ, gbe ya. A gha biẹ ọmọ eta gọgọ. A gha biẹ ọmọ eta gọgọ. Esiwo, siwo, esiwo. Wa ghi ru etian o. Ya mama tore ya o. Wa ghi ru etian o. Ya mama tore ya o. Wa ghi ru etian o. Ya mama tore ya o. Wa gbobọ nẹ. Ọ vbe nẹghẹ khare. Ẹ gia fi werriẹ rhunmwuda wẹ ẹdọ ẹdọ. Gbedo. Alo. Fian ne ọ kpotọ ke fian ne ọ kpolo. Gbido. Alo. Isẹra vbe yoko wa na ya de yo e. Gbido. Alo. Ya, ya, ya. Ọ wẹ ya, ya, ya. Iran wẹ iran ma rẹn. Ya, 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 ni wẹ, a ya mu etẹn ba. A ya mu etẹn ba. Wa gbobọ yọ ni wa. Iran si gie ne ẹkun na biẹ ọba. Ee. Ọba atọkpẹre. Etẹn wa bere ne ghẹ khare. Eni wa wa kpobọ nian. Yaga yaga lo igbo. Yaga yaga lo igbo. Yaga yaga lo igbo. Agbẹnẹ gha mu mwẹ. Agbẹnẹ gha mu mwẹ. Ọmwa ne ọ gba kẹdẹgbe na bọ ọgba mwẹ na re. Agbẹnẹ gha mu mwẹ. Ohu gha miẹn ọfẹ gha lẹ. Ọmwa ne ọ ni isan na, ọkpọrhuọka wa wa viẹ, ọmwa ni wa si ukpọn si we, ọ wa lovbiẹ ẹkpagbe. Ọ na hu ọmwa ne ọ ni isan na, ne ọ ni isan na. Isan na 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 do gbe ye unu, na wa nẹ ye unu rhiẹn na. Iye ne obodo ma ghi ye rre ọmwa ne ọ do mu isan na ye evba. Ọ na wọ, ọ wọ ọmwa ne ọ nọ ẹn. Ọbẹ do na ya kpokiẹ. Ọba vbe atọ. kpẹre. Isẹ. Etẹn wa tota, wa tota. Wa bẹghe nẹ ghẹ gha re. Ma tuẹ okpia, ma tuẹ okhuo vbe ẹdẹ nẹ na. Rhunmwuda, a ye mwẹ kpẹn, a ye oya wa. Ọba ghi ma nẹ do, ẹre ne ọvbokhan ya tuẹ kie ghẹ. Ọmwa ne ọ ma mwẹ ọba, a de na ma mwẹ ọba. Ọba mwẹ ọba, ọba Ẹdo, ughan nọ. A ma wẹ ne ibiẹka ni te emwi ne iran rhirhi ya miẹn ne iran te ka te udo ne iran ghẹ rhan ne u ya guan. Sokpan na miẹn akhuarho unu ne a gha ya guan. Ẹghẹ ya ghe ugbugbe ya ya ta, ọmwa ne ọ gu ọba tile, otọ na mu mẹ. Ọba rẹn ọmwa kẹkan, ọba rẹn ọmwa na wa gha wẹ ọna ọba. A sa agbọn rrie ọba, odẹ owa a ke wẹ. Ọba mwa tọ kpẹre. Etẹn, ẹmwẹ rrọọ na gha guan emwi bun na khian ruẹ, ugie ye vbe rrọọ na khian do ẹdẹ nẹ na. A rinmwian uwa vbe ẹghẹ ne ọ gberra, a na wẹ ne a gha mwẹ emwi ne a rua ne egbe. Enena, ẹre Osa ne Udazi ya ye agbọn, ẹmwẹ vbene ovbi erha ọmwa mu sẹsẹ, ẹ i gia rrie. Ẹmwẹ vbene ovbi iye ọmwa mu sẹsẹ, ẹ i gia rrie. Ena zẹ ne a na miẹn ghẹ ne emwi umamwẹ kevbe egbe erha mwẹ vbe otọ mwẹ, ọ ghẹ wẹ ye na suẹn ne ọ na ye zẹ ye khian, ne a gha yere khian. Ọmwa na ta ẹmwẹ ma ne ọ ma mianmian, ọ rhie ẹghogho. A i miẹn emwi ne a ya gie erha kevbe wẹ, a i miẹn emwi ne a ya gie iye. Aro na ye unu kan rẹn, ọ khẹke ne emọ gha gie erha iran ne a gha gie iye iran. Ẹ gie erha wu nẹ, u ke do gha gbe ẹmila ne ọ si gbe. U ke do gha ru eto ne ọ khua ye uhunmwu do gualọ igho vbe owa iko. Ẹ gie iyuẹ wu nẹ, u ke do gha tie ekhẹn, u ke do gha viọ eni ya ye otọ do gha ku iyoko rre. Agbọn na, ẹ i re etẹbitẹ. Ẹki ma ya dodo, a gha do ẹki, ẹ ma ma ye owa. A gha dọ kpigbe mu ne lẹdẹ, ọghọdọ ọ yi mu rrie. Vbene emwa na gbọn ni bun a na kha ghe iran wa re, iran ro ne ọmwa ni dia ke iran miẹn re, ẹko na kpa ya ẹsin. Wẹ ọkpa mu ẹmila gbe otọ gbe, ọ ma fian nene ọ dia ke wẹ. Emianmwẹ nọ. Ẹko a vuọn ọmwa gbe, ne ọ mwẹ egbe, ọ do ma sẹ, etẹn wa lahọ. A i miẹn emwi ne a ya gie iyobọ. Wa gie a mwẹ tuan da egbe, wa gie a gha rhie iyobọ ne egbe, Ẹdo ne ovbi uwa mwẹ, Ẹdo ne a degbe la, Ẹdo ne a gha miẹn ọyẹnmwẹ gha sẹ ọmwa, Ẹdo ne uzọmọ, wa lahọ. A gie a gha sẹ asẹ ne ọ ba ẹre ne a gha tue nọ fua. De a wẹ ne ẹwe ya kọ wẹ ọgbuediọn. A ma wẹ ne uzo ya ku ọgbuediọn. De a ghi fọn bẹ wẹ ne ọ ku ọgbuediọn. A wẹ ne uzo ya ku wa. Ẹfe vbe si ẹmwẹ mwẹ. Ẹfe, ẹ si ọzuọ. Wẹ ọkpa gha fe vbe ẹgbẹ ne a biẹ ọ yi, vbene u ma na si ene ọ dia ke wẹ kpagbe vbe ẹgbẹ ne a biẹ wẹ yi. Usẹ, ẹ u ye ye. U ke ma bu owa, wa bọlọ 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 vbene a ghi te, uwa ya ke do bọ ya sẹ eko. Ẹdẹ ne uwa lovbiẹ. Emọ iyere kue ya kha wẹ a ma mu baba sẹ owa ne ọ rre eko, a ma mu iye sẹ owa ne ọ rre eko. Wa dọlọ yi. Wa khian ya khama Osanobua gheghe emwi ne u ru. Unu emwa wẹ ta agbọn mudia, unu emwa wẹ fi agbọn rẹn werriẹ, unu emwa wẹ rhie urhukpa ye ẹdẹ agbọn rẹn, unu emwa wẹ sẹ ukpọn ye urhu, unu emwa wẹ rhie evbare na. Enena, usun emwi ne a ya na iyẹn vbe ẹdẹ ufomwẹ ọre ni hin. Ọmọ ọkpa tie mwẹ ne ẹvbo sẹ, ọ wẹ baba, iran wa lovbiẹ wa mina miẹn iye, iran lovbiẹ wa mina miẹn iye. Baba, emwi ne ọ kan iye mwẹ, a na wẹ egbe kan iran na wẹ ne ọ da ẹre, ne ọ da ẹre, ne ọ da ẹre, da ẹre ọmọ. Iye ukpọn na ya ye egbe ye hin. A ghi nẹ ni ka ọta, a ghi viọ emwi gbe otọ, a na dẹghe ighẹ ọmwa mwẹ ọ mu aro iye ẹguaro, ne ọ ya kpokpo emọ nii. Ẹghẹ ne iyuẹ na khian ẹko ne uwẹ i rre ọmọ obọ, ọ ma gbuan. Iye khin ukpọn ọkpa ne ọ rrọọ ẹkun ya de evbare ne ọ miẹn ya koko ruẹ, u ke do khian ọmwa, ọ ma gbuan. Vbe ọ gha ghi sẹ ẹghẹ ne a ya gie iye, ọ gha ghi na miẹn ighẹ osuẹn emwa ni bun, ni tie ebe gha gobọ, so wẹ ẹbọ gha gobọ. Ne ọ ma rẹn vbene a wẹ irẹn, ọ ghi yu ọgbogbo ẹre. Osanudazi, Iyedan, ẹghẹ biẹ uwa. Iyedan biẹ mwẹ. Etẹn, erha vbe iye sẹ na ga. Vbe ọ mobọ si ẹna ne emọ ni bun na he rhie iran ye iye iran, ọna ẹ i ma iran suẹn vbe ẹdẹ nẹ na. Wa bevbe ne ẹghẹ gha re. Ọ kha mwẹ ọba, wa rhe do fi ọna wẹ na ke emwa suẹn, emwi ne ọ mobọ ye emọ ni bun he rhie iran ye iye iran. Vbe ọ na mobọ ye vberriọ, oko rhie emwi ne a ya guan rere na rhie ne ọ kha mwẹ ọba na guan yọ. Deghẹ ibude a vbe aro a gha rhie lele. Ọba tọkpẹ yi. Wa bevbe ne ẹghẹ kha re. Wa bevbe ne ẹghẹ tẹ. Vbene I wẹ o, ne ọ zẹ ne emọ i na do gha he rhie iran ye iye iran, zẹ vbene ọtẹn mwẹ Odudu ka vbe guan kan gba. Ẹdẹ uwẹ ọzuọ gha ye. Ọ ye ra, ọ ye ghi asua ẹdogbo ne ọ ye. Kevbe agbọn i vbe fi werriẹ. Vbene ebe ne ọ wanrẹn khare wẹ ẹghẹ dee ọmọ, iran do vbe rhie iran vbe iye iran, emọ, iye vbe erha, iran vbe emọ, erha, iran gha gue ọmọ vbe iye, iran gue egbe khọn. Kevbe eso vbe rrọọ wẹ irẹn mwẹ ghẹ, ọ ye vbe agbọn vbe ọmọ ni kere wẹ agbọn na, ma vbene a tae. Ọ wẹ irẹn mwẹ ghẹ ne erha vbe iye. Ne erha vbe iye. Egbọ ni, imẹ ghẹ wẹ wa gbe o, ọ ye vbe orhiọn eso rrọọ ne ọ zozo khian, ọ ya la ẹko okhuo ni. Ọdọ okhuo ni ọ nẹ, okpia ni ọ nẹ ẹko ọmọ ni, ọ vbe nẹ okhuo ni ọ biẹ ọmọ ni, ọ rhan ẹbe. Vbe ekhọe ne vbe ọghe ne ebo tie spirit, ẹ i de ọghe kaka. Ọ ma ko ẹgbẹ ne obọ erha rre, ọ ma ke ẹgbẹ ne obọ ne okhuo rre, ọ ma ke ẹgbẹ ne okpia rre. Kevbe ne bun wẹ agbọn ebo a ghi ye na. Ma mwẹ yayi vbe dian wẹ ivbi ebo iran gba ukpẹ enẹ rrọọ vbe eva rrọọ vbe ugie nẹ, iran te gha wọ khian. So, egbọ ni ẹ ma ghi vbe do na. Katekate, emọ ne ọ yi dee na, wẹ te emwi ne ọ sunu, ọ sẹtin a, ọ rre ọdọ ghe gbe ẹre nẹ, ọ te a rri evbare ne gbe ẹre, de ọmọ ne gbe ẹre, ya ghi ye ra ru, ya ghi ye ra ru. Degbe emwi ne uwẹ ru, degbe ọta vbe iro ne aro na gu egbe mọ vbene iran gọn wan. Ebe nọ, ọ rrọọ dede wẹ, a wẹ rhie ọghọ ne erha vbe iyuẹ, ne ẹdagbọn ruẹ mieke na tan. Wa kobọ yọ nini wan rẹn. Ne ọ ma rhie ọghọ ne erha vbe iye, Osa ne ọ ghe odua tobọ ẹre. Ne ọ tobọ ẹre mu iyi ni rre. Iyi ni yọ, ne ọ ghi rae. Ẹ vbe tae, ọ wẹ vbene u mwẹ, erriọ ọmọ a vbe ruẹ. Ne ọmọ a do ruẹ, ọ ghi sẹ. Rhunmwuda ọnọna, wa la ne uwa i kie rre vbọ. Ne ọ ma ka rhie ọghọ ne erha vbe iye, wẹ erha vbe iyuẹ a khin, erha vbe iyuẹ Osa ne ọ ghe odua, ne uwẹ rẹn. Wa kobọ yọ nini wan rẹn. Wẹ, ivbian, wa vbe ivbian, ọ gha na erhunmwu nuẹn, wa miẹn aloghan ne ọ gha rre ẹdagbọn. Wẹ sẹ, ọba tọgbẹ ẹre, isẹ. Etẹn vbe ne ẹhiẹn na gie ẹgbẹgbe na. Ma wa vbe ru ọkhẹmwẹ lẹgẹ ma ọghe do ne ọ guan yọ. Emwi ne ọ khẹke ne ọmọ gha rhie ọghọ ne erha, ne ọmọ gha rhie ọghọ ne iye, kevbe wẹ vbe ọ zẹ ne emọ ni bun na i zẹ ye rhie iran vbe iye iran re. Yes, Colonel, sir. Ọ ke na ọmọ gha rhie ọghọ ne erha, ne ọ rhie ọghọ ne iye. Emwi ne ọ gbọnnọ da si igho rre uwẹ. Yes, Colonel. Igho rre uwẹ, ọmọ a mwẹ igho nẹ, ẹ i zẹ erha, ẹ i zẹ iye ne uwa bun. Emọ eso. Emọ eso. Ẹ i zẹ iye, emwi ne erha rhie tama ika ba emwi. Ọnii ọgbọkpa, ọmọ, a lo erha mwa, a lo ọre, u gha lo ọyunmwẹ. U gha lo ọyunmwẹ nọ, uyinmwẹ erha ni. ọ fẹko ru ọre. Eyin ye ru ọre, ne uwa vbe iran ghẹ gbagbe. Wa miẹn wẹ wan ladian, de uyinmwẹ ne erha yin, ọ ma gu ẹre wẹ to ya rinmwian erha. Ẹ ne uwa gbe ẹmwẹ, ẹre ye ẹre ye, ne uwẹ wan ladian, eyi wẹ ma gu ẹre wa ru ọre, rhunmwuda ne uwẹ rhie abe iran, iran rhie abe. Erha ọmwa vbe iye ọmwa rhie agbọn ọmọ, ọna ne imẹ rhie tama ẹre ne ẹvbo ne uwa vbe rhie o. Wẹ sẹ, ọ rhie ma, wa be vbene ẹghẹ khare. Ọ kha mwẹ ilẹkẹ ma, ọ guan nẹ wẹ, ọmọ te ọ ke ne ọ gha ru ọyinmwẹ vbe obọ erha kevbe obọ iye. Ọmọ kha ghe rhie irẹn ru emwi ne ọ sọnnọ irẹn. Ta te iguẹ ba ẹre ne baba vbe khama baba ne baba rẹn wẹ rre, erha ima ya ya wan rre. Erha ọmwa ne a wan vba, a mobọ ghẹ ẹre winna Osanobua. Sokpan ghe ebe ne etẹn, emwi ni bun ne emọ ni bun ghi vbe ye egbe ta wẹ da yi vbe kha ghe iran ghe ebo. Ebe ne ọbo vbe gbẹn vbe kha wẹ, rhie ọghọ ne erha ne u rhie ọghọ ne iyuẹ, ne u miẹn eke na sẹ eke ne ẹyin ruẹ gha re. A i gbe erha ọmwa, a i gbe iye ọmwa. Ma vbe ro ne avbe iye ima ni guan yọ vba otuẹ, a i gu ọba tile. Wa ya be vbene ẹghẹ khare o. Ọ be emwi ne ẹdẹdẹ. Ọmọ mwẹ ye, ọmọ mwẹ ye ghẹ fẹ, ọmọ mwẹ ye. Ọmwa ne ọ mwẹ ye, ye obọ te iyuẹ ye ẹse. Ọmọ mwẹ ye, ọmọ mwẹ ye ghẹ fẹ o, ọmọ mwẹ ye. Ọmọ mwẹ ra, ọmọ mwẹ ra ghẹ fẹ, ọmọ mwẹ ra. Ọmwa ne ọ mwẹ ra, ye obọ te erha ye ẹse. Ọmọ mwẹ ra, ọmọ mwẹ ra ghẹ fẹ o, ọmọ mwẹ ra. Ọ khẹke a biẹ ọmọ, ọmọ vbe biẹ ọmwa. Emọ na ghi miẹn na, ne ọ mobọ ghi rhie uyi ne erha, ne ọ mobọ ghi rhie uyi ne iye, ẹ rrọọ. Vbe ọ siẹ ibude, a wẹ iye ma, erha ma, sokpan erha ọmwa vbe iye ọmwa, ọ koko ọmwa sẹ vbene u wan sẹ nii. Iye ọmwa eso a rre owa nian, ọ do miẹn ọmwa ne ọ ya zẹ iye, ọ do miẹn ọmwa ne ọ ya zẹ erha, ọmwa ne ọ ya zẹ iye nii, ọ ke do ke emwa kpa rrie, a rrie isi, ya fian, ne ọ khama wẹ iyuẹ ma, iye ọmọ gha rre owa, erha ọmọ ni gha rre owa, ọmọ ne ọ ghi rẹn egbe vberriọ nẹ, ọ do a mu ohu iye, ọ do a mu ohu erha. Eso vbe mu aro ọmwa vbe gue aro, ne a ka wẹ iye ọ kpokpẹ, sokpan te iye, ọmọ mwẹ ye ẹvẹ, ọmọ mwẹ ra ẹvẹ. Emwi ne ọ ya mwẹ te na, emọ wa ya lahọ. Wa rhie uyi ne iye, wa rhie uyi ne erha, wa ghẹ ghi lele emwi ne agbọn ta, ne uwa la wowo, ne uwa miẹn eke na, ne uwa miẹn eke na vbe tọ sẹ erha uwa, ne uwa tọ sẹ iye uwa. Iye wa ghẹ gbe iye ye ẹse, ẹse ne iye ru bun gbe. Iye wa ghẹ gbe iye ye ẹse o, ẹse ne iye ru bun gbe. Iye wa ghẹ gbe erha ye ẹse o, ẹse ne erha ru bun gbe. Erha wa ghẹ gbe erha ye ẹse o, ẹse ne erha ru bun gbe o. Wa ya lahọ emọ, a ye obọ mu erha ọmwa, a ye obọ mu iye ọmwa, rhunmwuda erha ọmọ, iye ọmọ, aro ne ọmọ ma, a gba aro ghe ọmọ, a mobọ mu iye ne ọmọ mọ rhia. Agbobọ yọ nẹ, wẹ si, wa be Ẹ gia fian ma fian vbe a i miẹn wẹ kha wẹ, wa rhie igho ni ra, igho ni do khin wẹ ọlọghọmwa. Osanobua kue. Osanobua zẹ ivbi kue vbe a gha wa rhie igho ne iye ọmwa, igho ni vbe do khin ọre. Deghẹ iye vbe baba mwa zẹ ne a ya gbe uwẹ. Egbọn mu orhu vbe ẹko, iran ya wa wọ ruẹ ro ne u ghẹ rrie agbọn. Emwi ukọ ne a kọ ye uwu egbe ne ọ do khian ọmọ, ọmọ ne ọmọ, ọmọ ne ọmọ vbe egbe, ọmọ ne ẹ gia kọlọ. Erha vbe iye, ọ sẹ na ga. A i miẹn emwa eso khian nian, ghe okhian kpo, a gha kpo ogho khian, wa mwẹ gha gbe iye iran, iran eso iye emọ ni bun ye ne ọ ghi rinmwian evbare, erha ọmọ ni bun, iran ma ghi ya wẹ iran ni gba aro ghe egeti. Eso i do ye egbe ọmọ do a gie a rinmwian emwi khian tota ya wan ayọn. Wa lahọ, erha vbe iye, ọ sẹ na ga. Mẹ ne ọ guan na ko owa ni yi mẹ. Ma vbe ghi baba nẹ, wa ni bu vbe ghi ye nẹ. Emọ ne uwẹ biẹ ghe uwẹ, wẹ gha ye unu rhia rre uwẹ, wẹ na gha ye unu rhia ye uwẹ. Ẹ i vbe kpẹgbe ọmọ ne uwẹ vbe biẹ ni, ọ vbe suẹn uyinmwẹ eso, ọ wẹ, wẹ ma ka gha ghe rre uwẹ ma, wẹ ma ka vbe gha ghe ye uwẹ ma. Ma da wẹ ọse egbe nẹ. Osaludazi ne enikaro ne ẹ gie ma iyeke ima ru ima biẹ ọmọ dan. Isẹ. Etẹn erha vbe iye sẹ na ga. I gha ro na miẹn ghi ye ọmọ ne ọ wa vbe dia kevba ne ọ guan yọ. Ọ khẹke ne ọmọ gele a rhie ọghọ ne erha ne ọ rhie ọghọ ne iye. Odẹ ẹvbo ne I gu tae, vbe imẹ wan dee, vbe imẹ wan dee, vbe zẹ vbene a ya koko imẹ. Ọmọ vbe ọ wan dee, iye si a diguẹ tuorra, ọ wẹ iye Lamogun, ọ wẹ baba Lamogun, ovbi ẹre ni gha rre evba. Ovbi ẹre dia vbe egbe, ọ vbe tue iye wẹ, ma vbene I ya tuorra, tuorra vbe ẹdẹgbẹdẹrriọ. Erha ya tue ọmwa vbe tue ne ọ sẹ ọmwa, de a gbe ru ya vbe tue, ru a vbe ya tue imẹ, mẹ ne iye ruẹ, ru a vbe ya tue baba, rẹn wa vbe gberra emwa, wa vbe miẹn ne ọ vbe sẹ wẹ vbe, wa iran rhie ba, iran rhie ba gberra o, u vbe wẹ iye Lamogun, baba Lamogun, evba ke ma ma emwi. Emẹsọrọ wa ma emwi, ọ wẹ te iye irẹn ru irẹn khọ, vberriọ ẹ te iye ẹdẹ wẹ khọ, ne ọ gele a rẹn emwi ni, ne ọ ya guẹ, ne a ya tian erha, ne a ya tian iye, ne a ya fi ukpẹgi iye, fi ukpẹgi erha vbe owa, a na ma ma emwi. Ọmọ ne u gele ma emwi, ọ na gele guẹ, iye ọmọ vbe rre ọmọ ne iran ya tian, a wẹ ọmọ na wa mwẹ ọghọ, ya gualọ erha vbe iye miẹn, ya ni ba erha gberra, ọ wẹ mwẹ Lamogun, ya vbe unu ẹdẹ ne a wẹ te I le evba gberra vbe avan, ọ wẹ mwẹ Lamogun, I le evba gberra vbe owiẹ, ọ wẹ mwẹ Lamogun. Ọmọ na, ọmọ ne ọ mwẹ oyi, ẹ i re nọ, ya gualọ erha vbe iye miẹn, zẹ wẹ ọmọ ne ọ mwẹ oyi. Emwi mẹ vbe ya wan, ne vbe wan de, vbe ya ru ọghọ mwẹ o, vbene a ya koko ẹre. Ọ ke ne ọmọ gha gera ẹe. Ọ gere, ọ khẹke ne ọmọ gha gera ẹe, ne ọmọ gha gera ne ọ gie iye ni. Ọmọ ne ọ khu, ọmọ wan ẹn, ọ mwẹ igho, uwẹ ghi ye uwẹ mwẹ emwi na na, nana ya mu gie iye mẹ. Mostly ọmọ okhuo, ọ rẹn vbene a ya gie iye ọmwa. Ekherhe ọghe ọmọ okpia vbọ, ọmọ okhuo ni ọ wa dẹlẹ emwi, iye, igbẹn ne I wa vbe vẹ na guẹ, wa ke iwinna dee na wẹ ne I vbe vẹ na guẹ. Ọ mwẹ eke ne I wa vbe rhie, iye vbe la erhunmwu ne ọmọ ni, uwẹ sẹ ovbi mwẹ, ma vbe rhie evbare vbe na. Akpobọ nẹ. Ne okpia ọrọre ọ wa vbe dee, baba, I wa ke iwinna dee, ẹ na wẹ ne I van tuẹ, emwi na na na, mẹ ọghe ọtẹn mwẹ vbe na, ẹ du na mu erhunmwu ne ọ vbe do tuọ, u vbe ya attend iran. Erha imẹ miẹn ọmọ ya igera. Wẹ sẹ. Imẹ sẹ wẹ ne I wan, wa dọmọ o. Wa bere nẹ ghẹ gha re. A bere nẹ tẹtẹ. Ọmọ ọ ke ne ọ gha gera, ọmọ ọ ke ne ọ gha gie iye. Ma nẹ do, ma i gberra ima, ọmọ i gberra, ọmọ i gbe iye. Ọmwa ne ọ ghi sẹ wẹ nẹ ne ọ ye ẹdẹ ọkpa diẹn wẹ, Ẹdo ta rhie ọghọ ne egbe. A diguẹ tuẹ, iviẹn eva gha ye rrie agbọn, ẹ ta ye miẹn ọdiọn vbọ. Ọka loto ni ghẹ, ọghọba gha sẹ, aguọba tile, aro ne u ye unu kan rẹn, emwi ne ọ khẹke nọ ne ọmọ gha gera gie iye. Amọ mu kpa amọ mi viẹ o, iye ghi gẹ amọ mọ ko. Amọ mu kpa amọ mi viẹ o, iye ghi gẹ amọ mọ. Amọ mu kpa amọ mi viẹ o, erha ghi gẹ amọ mọ ko. Amọ mu kpa amọ mi viẹ o, erha ghi gẹ amọ mọ. Iye ghi gẹ amọ mọ ko. Iye ghi gẹ amọ mọ. Iye ghi gẹ amọ mọ. Iye ghi gẹ amọ mọ. Erha ghi gẹ amọ mọ ko. Erha ghi gẹ amọ mọ. Erha ghi gẹ amọ mọ. Erha ghi gẹ amọ mọ. Wa dọmọ vbe erha vbe iye mwẹ. Zẹvbe vbene ọ gele khẹke, ọ khẹke, erha vbe iye, iran gha biẹ ọmọ, erha ọmwa, ẹdẹ oseghe, ẹ i re erha ọmwa khin. Iye, ọ na muẹn ye ẹko, luki yin, a kia gba kia wọ, ne okhuo ya gha ma biẹ. Ọ khẹke, iye gha ghi biẹ ọmọ, ọmọ ghi vbe rẹn ne egbe. Odadu de ne iye bu ọmọ ẹre, ọ khẹke, especially ọmọ na, ne ọ ghi re okhuo, ọ khẹke, eke ne iye wẹ ne ọ rhie owẹ yi, ọ i rhie owẹ yọ. Asusẹ vbe agbọn, asusẹ vbe ẹrinmwi, iye ọ susẹ lele ọmọ. Ẹmwẹ ọmwa na do miẹn, iye ọ ghi fi uhunmwu ye okpagha, ọ fi uhunmwu lẹdin, ọ khian emwi ne ọ khian, ọ khian emwi ne ẹ ghẹ khian, eso, ọ vbe do, emwi ne ọ vbe mwẹ vbe owa, ọ vbe rhie, ọ ya khian ọẹn, rhunmwuda ne ọ miẹn eke na ya gba aro ghẹ ọmọ, ọmọ, ọ ma ho ne ọmọ i rrie oya. Evba na do miẹn, Osa gele do gbe orhu, ọ vbe do hẹn nuẹn, ọmọ ni ọ vbe do kpa, ọ gha rrie isi. Ọ gha rrie isi nẹ, ọmọ ni a le erhunmwu wẹ ne ẹrẹghẹ miẹn ọmwa mu ọmọ. Emwa ni, emwa eso i na do gha ladian, ọ wẹ irẹn ghi ye emọ ne ọ rre ẹvbo ebo. Ọ do fia wẹ ovbi ẹre ni werriẹ vbe egbe iye. Ani iye ni, egbe ẹre susẹ. Evba na vbe do gha miẹn wẹ, inu ugbo ne ọ khin, emwa eso, iran te iye iran vbe owa. Iye iran gha leke, ọ leke ne ọ la, ọ la odọ ọghe church, ọ la odọ ọghe ọbo, a miẹn eke ne ọ fi uhunmwu la. Ọmwa ne ọ ma yan iye, ọ wa ye iye wa, i enjoy ẹvbo emwi ya fẹfẹ vbe owa, egbe ẹki vberriọ, ọ ma de yọ. Wa kpobọ yọ. And evba ne uwa na vbe do vbe miẹn, erha eso, ẹ vbe gba vbe ọghe ọmọ. Emwa ne uwa na vbe miẹn wẹ, emwa eso iye iran, ọ ye vbe a kha vbe ovbi ẹre, ẹ lele uyinmwẹ ne erha yin. Erhu erha ọmwa, ọ ma ne ọmọ. Erhu erha ọmwa, ọ suẹn ọmwa ne ebi ro. Ẹ lele emwi mwẹ, igho gha guẹ, u vbe rhie gie erha. Igho gha guẹ, u vbe rhie gie iye uẹ. A ku obọ kugbe, a na ku obọ kugbe, emwi hia ọ do dunna iyọ. Evba na vbe miẹn eso, ne ẹdẹ vbe rri isi, vbene iye gha vbe bu ude sẹ, vbene erha gha vbe bu ude sẹ, ẹ vbe rhie ude mwẹ ni, eso na ya de ye egangi ne ọ ma khian rẹn. Imẹ i vbe ye na vbe la, I na vbe rinmwian emọ ya fẹfẹ ne iran la wowo, ne a gha rhie ude ne erha ọmwa bu ọmwa ẹre. Evba ni u na vbe do gha miẹn ne ẹdẹdẹ ọgbẹe ni kẹ mwẹ ni, iye wẹ, vbene u ru mwẹ, erriọ ọmọ gha ru nu. And ẹbọ ni, ẹ gele le egbe wi. Ọmọ ni, ọmọ okhuo ni, ọ ma na gele ru lele iye, iye na rhan ne u ya tie ẹbọ ni, ọ bata, ọ vbe ba sẹ. Wa la wowo, emọ na ghi biẹ na, ke ni rre owa, ke ni rre isi, wa lahọ, wa gba ọghe erha uwa, wa gba ọghe iye uwa. Wa kpobọ yọ. Wa bẹghe ne ẹghẹ ka re o. Ẹmwata ne u wẹn mwẹ, Osa ma te ye vberriọ, wẹ a gha biẹ nẹ, ẹ gha khian gha ye iye mwẹ ne emọ khian mwẹ, sokpan odọ vbe dia emwi na ye. Okpia rhie okhuo, ne a biẹ ne egbe, ne a rẹn mwẹ egbe, ne a koko emọ kugbe, a na te rhie okhuo, a na rhie okhuo. Sokpan agbọnrre ne a ghi ye ne ima do sẹ vbe fi na, ẹ i re imẹ ya wan evbare erha mwẹ vbe ye ra na koko ima. Sokpan ekhọe ma kẹkhọe na do aro, emọ eso gelegele, erha ima vbe ye ima gele da mẹ do mwẹ nẹ, wẹ, emọ na tian a ma. Ke ne ọ rhirhi a sẹ ya fẹ, ima dọlọ emọ yi. Eke i rre, a do miẹn, a do a zẹ ebaga, ke do a rre obẹ okhuo ne a rhie ye owa. Da uyinmwẹ okpia vbe okhuo na gu egbe o, egbe o na ya rọnmwẹ egbe do sẹ ẹghẹ ne a ya suẹn ya biẹ, emọ do wan nẹ, a do a zẹ ebaga keghere. Odẹ vbo, a ra gu emọ guan, emọ eso ne iran tama iran, ọ la iran hẹ ọsẹ ne erha ta. Eso vbọ, ọ ma miẹn erha, ẹ vbe wẹ ne ọ wan mẹ a tọ lo yẹ, na odughan. Ba okhuo, wa ghe, ẹ ghi gu erha mwẹ, ẹ ghi gu ọga emọ rre evba. A rhie okhuo vbe a do rhie kẹ, wẹ, I wa rrọọ vberriọ ọvbokhan hin. Ọ gha rrie Ẹdogbota, emọ ni uyinmwẹ do fi werriẹ ke ne erha iran ye, rhunmwuda vbe wẹ, emwi gheghe dida gho yi, emwi ọ si emwi. A do miẹn emọ ni, ọ wẹ erha mwẹ, abeg forget about that man. Epa wa kha ẹre, I de ọmọ ke rrie, ọ na levba suẹn. Osanobua vbe wẹ, wa ghi ra kpa nẹ vbe owa, ne I rre odọ nian, I ya rre wa yo rre o. Ẹ khian ne ọ ma miẹn ghẹ, uwa miẹn ọtẹn uwa gha miẹn ghẹ. A i sẹ odọ yi nẹ, ẹ i winna erha, I winna iye, ẹ i ra ghi ye. Wa wẹ, vbene I tama wẹ, vbene I rhirhi tama wẹ, u ya ru emwi. Ẹgiọ gun ẹn họn wẹ erha ẹ ọ tie wẹ guẹguan, iye ọ tie wẹ guẹguan. Ẹghẹ ni, ẹ te na rre ye ọ ghi ye. Ọ fi werriẹ nẹ ẹghẹ ni, rhunmwuda vbe wẹ, ehẹn ọkpọn ke la gua, ọ la gua nẹ ẹghẹ ni. Wa la wo. Emọ ni dee, a lahọ, ne a gele gele gba okotọ ghe erha ima ghi ye ima vbene iran ya rọnmwẹ egbe hẹ. Erha ima vbe ya vbe rhie okhuo rọnmwẹ egbe ima. Akpobọ nẹ ni wan. Ni wan, evba ni wan sẹ o, wa bẹghe ne ẹghẹ gha re owa. Erha ọmọ vbe iye ọmọ, avbe erha ima vbe avbe iye ima wa vbe a ghẹ re. A dọlọ ọmọ yi, ọmọ na dọlọ ọmọ yi. Wẹ ne ọ nẹ ẹko ọmọ, wẹ ye ye rre igbama vbe esagiẹn wẹ o. Iro wẹ ya fẹfẹfẹ, eya rhulẹ khian, iran winna. Vbene a na miẹn ẹdẹ na khuẹ, do vbe iran miẹn eke na sẹ eke ne iran rrie. Wẹ ne erha ọmọ ya rrie ukpo kankan. U ya tota ye owa ne ọ dia kẹrẹ ne iye usun ne ọ bun na ghiẹn emwi. Wa i wan ayọn nẹ, ọvbokhan vbe do rhurhi ẹdẹ dada wẹ la owa. Ovbi a ya koko ọmọ ẹn. U ma wọ ni wẹ ne iye ọmọ, ẹghẹ ne ọ khẹke ne a na miẹn ẹghẹ dọba gbẹdo isakpe. Ne u rhie ẹbọ gha tẹtẹ wẹ ladian, ne u ya wo, ne u ya khian emwi, ne u miẹn ehe, ne u vbe ya dọlọ owa yi, rhunmwuda ne ẹdẹdẹ, ẹdẹ ne okpia ma miẹn, okhuo i vbe ru, ọ kpẹre ne ọ suẹn. Wẹ rhie ovbi akafẹ, u rhie ye ẹkun, u lele ore khian. Ne ọ ghi ka sẹ owa kpolikpolo wiẹn, ọmọ a ya tọmọ ẹn. Etẹn, rhunmwuda agbọn rre, a na ta ẹmwẹ ne ẹdẹdẹ, ne a miẹn ya wan, usẹ ne erha ima vbe avbe iye ima sẹ, ma ghẹ sẹ ọnrẹn. Isẹ. Usẹ ne ima sẹ, ivbi ima ghẹ sẹ usẹ nii. Isẹ. A i miẹn emwi ne a ya gie emwi ne a ka ru rhunmwuda vbe Ẹdo na. Ẹdo ne uzọmọ ma khin. Keke ne Ẹdo rhirhi gha ye, uyi nọkhua, ọ lele Ẹdo khian. Etẹn, wa gie ẹro na, wa gie gha ye owa, wa gie Ẹdo ne ẹmwẹ uwa mwẹ gha ye owa. Wa ma emwi uwa Ẹdo, wa gie emọ gha sẹ Ẹdo. Ọmọ a wa, erha ọmọ i wa tie ọmọ owiẹ, ọmọ rriọ rre vbe owiẹ. Wẹ wẹ te ukoko, wẹ ghe te uma owa ebe. Ọ wẹ, "Daddy, good morning." Wẹ wẹ, "How are you, my son?" Or, "How are you, my daughter?" Ebo, ebo wẹ ma rẹn ni. Ẹvbo uwẹ rhie la aro vbe mwẹ, ọ gha rre owa ebe ye sukuru, u gha ru ẹbe, u gha ru ẹbo, zẹ do mwẹ mẹ. Baba vbe avbe iye ya fẹ na. Ẹdo, ẹ i re ima vbe iye ima ya koko ima ma. Sokpan deghẹ ọmọ ma ye kha ghi, ẹ ma ye ye owa ebe ne ọ wa fo, a i ma vbe gberra, a i ma vbe gbe iye. Esuku ma, owa ebe ma, ne a ma ẹmọ ẹre. Sokpan, a gha ra de sẹ uwu owa ruẹ, u rre owa, u rre ẹvbo ebo. A filo Ẹdo ni ruẹ, ne iran gha ye Ẹdo guan. Emọ ni bun wan nẹ nian, iran ma rẹn emwi ne a tie ẹre egbe kan. Oko, lahọ ọse mwẹ, ọtẹn mwẹ, egbe kan. U gha khama emọ ni bun ẹghẹ na nian, iran ma rẹn emwi ne a ya ẹre kha. Khama okhuo na wẹ ne ọ gbe kan. Wa ya gbe kan ẹre. Gbe kan ọnii kha wẹ, si aga kọ vbe odọ, imẹ vbe miẹn tota ye. Ekhọe gha kugbe, ijoko, ọ mu rhu igbe. Emọ ni bun ma ghi rẹn nian wẹ, la aro vbe mwẹ te u rhie ẹre. Wa gha nẹ emọ ni bun iran gha rẹn ra? La aro vbe mwẹ. I a rhie kalaka gu mwẹ ne I miẹn ya wan mẹ. Iran ma ya mu ọpia ya mu ughama. Ọwọ na rhie kalaka gu mwẹ. Ọtẹn, vbe a tie kalaka yi? Wa kpobọ nẹ. Ẹdo mwẹ Ẹdo, Ẹdo kpọlọ. A gha sẹ Ẹdo, Ẹdo a ye sẹ. Ẹdo ye vbe rre. Nẹdẹdẹ, a gha ghi tie emọ, okhuo a tie ọvbokhan nẹdẹ, ọ wẹ ne ọ ya kpolo ukpo. A ya kpolo ukpo mwẹ dee. Wẹ a ghi tie okhuo ẹghẹ na wẹ ne ọ ya kpolo ukpo a? A ma gele ukpo ye, a wa tie ẹre. Sokpan ne ọ ya gha wẹ ne ọ ya dọlọ bed yi. Go and dress my bed. Etẹn, wa gia gha sẹ Ẹdo. Ẹdo, emwi ne ọ ke ne ima rẹn ọre nọ. Vbene uwẹ khian ne ọ wẹn na, kevbe ne uwẹ ye na, nẹdẹdẹ, gha ghi miẹn okhuo, u na gu ẹre guan lele ẹre sẹ owa nẹ, gha rrie okhuo dee, a wẹ a miẹn erha ẹre ye nẹ. Vbe a tie ẹre? A tie ẹre Iyọma. Iyọma. Wa bẹghe ne ẹghẹ gha re. Osa ne udazi ne ẹghẹ gie do wu ima. Wọ ni bu ma zẹ Ẹdo na, emọ ni de khian ya zẹ Ẹdo hẹ. Lare baba, lare baba. Wa ghi miẹn uwẹ miẹn ovbi aleke ọkpa. Sikẹ mwẹ. A ya ga yọ, a ghi ya ga yọ nẹ, a wẹ ne a rhie ẹre gha die owa. Vbe a tie ẹre? Ovbi ọha. Wa kpobọ nẹ. A ya ga yọ ha, ne a rhie ovbi ọha gha die owa. I ho ni nọ okhuo na, la rre. Wa bẹghe ne ẹghẹ gha re. A gha ghi ga ne okhuo, a gua ye okhuo nẹ vbe ovbi amian o. De iwan na ghi sẹ yọ, ne a ya gbe ẹbọ zuzu, ne a na ghọghọ yọ, I gha rhie okhuo. Siwo, siwo. Ẹ o, muan nian ne u tae. Siwo, siwo, siwo. Ẹhẹn. Oko, wa bẹghe ne ẹghẹ gha re. Emwi ne ẹdẹdẹ ma ye na. Ẹmwata gele ne ọ gha rrie ọha die owa, iwan na so, ọre siwo, siwo. Wẹ mẹ te suẹn nian na gbe ya ra re. Ẹ o. U wọ ẹre nian o. Ya wọ ẹre. Ọ zẹ ọmọ, ọmọ la rre. A gha ghi miẹn gha ya ga ye okhuo nẹ, a ghi rhie ẹre die owa, de iwọnmwẹ ọyẹnmwẹ na so họ. Oko wa rhie emwi ne a ya guan nẹ. Esiwo, siwo, esiwo. Wa gbobọ yọ nẹ, wa gbobọ nẹ, gbe yọ. A gha biẹ ọmọ eta gọgọ, a gha biẹ okhuo eta gọgọ. Esiwo, siwo, esiwo. Wa ghi ru etian o. Ya mama dore ya o. Wa ghi ru etian o. Ee, ya mama dore ya o. Wa ghi ru etian o. Ya mama dore ya o. Wa gbobọ nẹ. Ọ bẹghe ne ẹghẹ gha re. Ẹ gia fi werriẹ rhunmwuda wẹ ẹdọ Ẹdo. A gha rhie okhuo ọgbọn, a ghọghọ. A gha biẹ ọmọ ọgbọn, a ghọghọ. A gha bu okhuo ọgbọn, a ghọghọ. Emwi ne a ghọghọ ye ẹghẹ fo wẹ egbe ima ya. Ne ọ ghi sẹ egbe ne iran ye etẹn, wa bẹghe ne ẹghẹ gha re. Ọmọ ọmọ, u rhie emwi ni mwẹ obọ ne iran na rhie ne iran. Na, emwi ne ẹdẹdẹ bun ne ima khian guan kan, ne ima ru. Ma gha yọ ne a ya suẹn ne iran na ka kpọnmwẹ Osa ne udazi vbe enikaro. Ọba a tọ kpẹre. Gbido. Kpakpu loko sibadi ahọnrẹn. Kpagbe nu na rẹn. Eto Zamata tobọ. Wa kpobọ nẹ. Ye na keke emwi wan vbe odọ ne iran rhie do rre. Ye ne diọn mwa nẹ. Wa bẹghe ne ẹghẹ gha re. Gbido. Alo. Fian ne ọ kotọ ke fian ne ọ kodo. Ọ wẹ ne a fi erha ne ọ kotọ ke fian ne ọ kodo. Wa ghe dede na na vbe rhie nẹ ne ọ guan. Wa bẹghe ne ẹghẹ gha re. Fi erha ne ọ kotọ ne ọ ke fian ne ọ kodo. Vbene imẹ ya rẹn, erha ne ọ ke iyuẹ. Uwẹ. Erha ne ọ ke iyuẹ. Ọ ye nọ a? Ọ ye nọ. Wa ya kpobọ nẹ. Khian. Gbido. Alo. A miẹn owẹ emwi vbe ore. A miẹn owẹ emwi vbe ore. Iye ne ọ ni obọ na wẹ iran ye guan yọ. A rhie nẹ. Wa ya bẹghe ne ẹghẹ gha re o. Ọ bẹghe ne ẹghẹ gha re. A miẹn owẹ emwi vbe ore, a miẹn owẹ iran mwẹ vbe ore. Ọ ye nọ a? A miẹn owẹ iran mwẹ vbe emwi. Ọ ye nọ a? Wa kpobọ nẹ ni wan. Gbido. Alo. Idagege I khian fi. Ye microphone, you know. Idagege I rhie ye ugbo khian ya fi ma lọ. Eke ne a ya ye abi, a khian abi ta dee. Wẹ rhe gbe tae. Idagege I khian ya fi ugbaba. I ma lọ pia ni, ni mu khian. Eke ne a ye, a ye abi a khian. Okhuo na wẹ iran mwa rẹn. Eke ne a ya yeye. Wa kpobọ nẹ ne ima rẹn. Eke ne a ya yeye rhunmwuda ne ima ye ta fo. Okay. Khian. Ọmwa ne ọ viọ iha, ọ ma wo odọ ẹre, eke ọ yọ yi. Wa kpobọ nẹ ne ima rẹn. Ọre vbene I khare o. Wa dọmọ ne ima. Wa bẹghe ne ẹghẹ khare o. Ọmwa mwẹ do nian, a ke la vbe. Kpagbe ne u rhie do ladian. Gbido. Alo. Sumakẹkẹ, sumakẹkẹ. Ne ọ họn ẹn nọ kpagbe. Wa bẹghe ne ẹghẹ khare. A bẹghe ne ẹghẹ. Sumakẹkẹ, sumakẹkẹ, a ye owẹ ye ẹrinmwi. A kpobọ nẹ ne ima rẹn. Ido ma ye na. Gbido. Alo. Alo. Orhuọn ọkpa lele igbisẹ. A kpobọ nẹ. Gbido. Alo. Kakoi. Akofẹ wodo. Wa kpobọ yọ ne ima rẹn. Gbido. Alo. Ẹsi eghe na gadaka. Tie ẹse. Ẹsi eghe na gadaka. Ahọn ẹn. Uhunmwu ne ọ ma ba ẹko wọn. Wa kpobọ yọ ne ima rẹn. Gbido. Alo. Isẹra vbe yoko wa na ya de yo e. Kpagbe nọ na rẹn. U miẹn eke ne a na biẹ ọmọ, u miẹn eke ne a na rhie ẹre ne ọdọ. Wa kpobọ nẹ ne ima rẹn. Gbido. Alo, kpagbe, kpagbe nugbe. De ne ọ mu ubi ọba o. De emwi ne ọ mu ẹ. Ubi ọba o. Ọ ya ghe emwa ni obọ, wa rhie ne tie ọmwa ni nọ gha rẹn. Ya ghe tie ọmwa, wa rhie ne nọ gha rẹn. Epilo. Baba, emwi na tie epilo. Wa ukhohun, ukhohun. Wa kpobọ nẹ ne ima rẹn. Wa bẹghe ne ẹghẹ khare. Wa bẹghe ne ẹdẹdẹ. Iho, Gbido. Alo. Ovbi iye ne ọ ghẹ, erha ọ ghẹ dẹ mwẹ ne ọ lele ẹre rrie agbọn. Ẹdẹ ne ọ wa kpẹ ladian, ovbi iye ni gu ẹre gha rrọọ. Iho ne ọ kha nọ. Ẹdẹ ne ọ ghẹ dẹ rrie ukpẹ ladian, ẹ i re ovbi iye ni gu ẹre gha rrọọ. Kọkọ ghẹ dẹ, kọkọ ghẹ dẹ ne ọ ladian, ne ọ do mu ọghẹdẹ na re. Eni wa ya ghẹ re o. Wa ghẹ re lẹga ne ọ rẹn rre emwa. Iran wẹ iran ma rẹn ọna dẹ ne u rẹn. Ọghẹdẹ ne ọ yo ladian, ne ọ re kọkọ ọghẹdẹ ne ọ yo ladian. Ẹho, ọ ovbi iye ne ọ gu ẹre di na agbọn. Efẹ iran ye. Wa kpobọ yọ ne ima rẹn. Gbido. Alo. Ya, ya, ya. Ọ wẹ ya, ya, ya. Ne ọ họn ẹn na rhie mic nẹ. Ya, ni ọkọ gha rre. Ẹi, ma ye ne ima rẹn, ne da ye na. Ya, ya, ya. Iran wẹ iran ma họn ẹn. Ya, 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 ne ima, a ya mu etẹn ba. A ya mu etẹn ba. Wa kpobọ yọ ne ima rẹn. Gbido. Alo. Emwi kọ mwẹ okhuo, emwi kọ mwẹ eva, emwi kọ mwẹ eha. Emwi kọ mwẹ. Emwi kọ mwẹ okhuo, emwi kọ mwẹ eva, emwi kọ mwẹ eha. Ahọn ẹn, ọmwa rre evba ne ọ rhie obọ ra? Wa rhie emwi ne a ya guan nẹ. Erha, iye, ọmọ. Ọ wẹ ọre. Uwu iyan wẹ iran ogbe kpankpankpan. Adesẹ ne eva ẹre wẹ iran ogbe bububu. Uhẹ ẹre wẹ iran ogbe yọghọyọghọ. Wa kpobọ nẹ ne ima rẹn. Iye ima, iran ru ne u ye erha rẹn. Iran wẹ ne u ye erha rẹn, te vbe do ni ugbe ni. Ye erha rẹn. Emwi kọ mwẹ okhuo, emwi kọ mwẹ eva, emwi kọ mwẹ eha. Uwu iyan wẹ iran ogbe kpankpankpan. Adesẹ ne eva ẹre wẹ iran ogbe bububu. Uhẹ ẹre wẹ iran ogbe yọghọyọghọ. Wa kpobọ nẹ ne ima rẹn. Idọ ye na. Ido. Alo. Ẹziako mwẹ zighiri. Ẹziako mwẹ zighiri. Ọmwa ni obọ odogho ne uwa rhie emwi ne a ya guan nẹ. Ohun ne ọ ma ba ẹgoghọ. Wẹ ọre. Ahọn ẹn, ẹziako mwẹ zighiri. Ogie kpọlọ ma te gbe wẹ ye. Wa kpobọ yọ ne ima rẹn. eva ni kẹ emwi dee, arriọkpa, arriọkpa. Ẹvbo wa bun nọ ni obọ na. Ẹvbo bun nọ ni obọ. A ghi rhie microphone ne ọmwa ne ọ ma he guan ye si. Wa bẹghe mẹ khẹkhẹ. Ọ wẹ. Iye eva ni kuma ghe te, agbọkpa arriọkpa, arriukhere arriọkpa. Wa kpobọ nẹ ni wan. Gbogbo. Ọba ne ọ rhie ọba ne ọ mu iye ọba ladian. Ne ọ mu iye ọba ladian, ẹghẹ ne ọ kpẹre. Ọba ne ọ rhie ọba ne ọ mu iye ọba ladian, iye ọba. Ọ wẹ ẹghẹ ne ọ kpẹre, ọba ne ọ rhie ọba ne ọ mu iye ladian. Iye ọba, iye ọba. Wa bẹghe mẹ khẹkhẹ. Ọ bẹghe mẹ khẹkhẹ. Ere dia wa ni, ọ mu iye ọba ladian. Gie emwa ni bun ye nọ nẹ, wa rhie emwi ne a ya guan ne ọmwa nii. Ọba Esigie. Wa kpobọ nẹ, Iye Esigie, ne ẹkun ne ọ biẹ ọkha. Iye Esigie na ya ba. Iye Esigie ne ẹkun ne ọ biẹ ọba. Ọba atọkpẹre. Etẹn wa bẹghe ne ẹghẹ khare. A i khama iran nian gha ghi do na na vbe egbe na ẹgiẹgiẹ. Otu na na tie Aguọba Tile kevbe ẹwẹ. Ọghe ọba gha sẹ, wa i ladian nian na gbe uki, ma ho na ghe vbe na gbe uki nẹdẹdẹ, uki ọsọ egbe na. Rhunmwuda, emwi a rẹn ne ọ ye ẹghẹ ne ọ kpẹre, a gha ghi gbe uki, ọyẹnmwẹ a sẹ uki vbo, ọ do ba la owa. Wa gbe uki ne ima ni ma ghẹ re. Vbene a gbe uki nẹdẹ, ẹ i ta wẹ lẹga sẹ ẹko, a biẹ ẹko gba wa ya wa fi rhunmwuda. Wa ma ighẹ o, uki na gbe nẹdẹdẹ. khare. Wa kpobọ nian. Enena, ọre nẹdẹdẹ ne a na gbe uki. A i vbe gbe uki na, emobọ ya fẹ ni rre owa, ya fẹ ni rre ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ kevbe oghọghọ, ọ ghi gu emọ na ya gha rrọọ. Rhunmwuda nian wẹẹ, ẹvbo ne a na tota, ọ vbe atọ kpẹre, ne a na gbe uki. Ma dẹghẹ ghe ne ima ne ọ wi ya, ne ọ ma, eya werriegbe gha rre. A yevbe ọ ne uwa ghẹ ghe ikpolo na ne ogie mwẹ na, ne uwa zẹgiẹ wẹ ba ima, ne a ghe vbene a ya wẹ na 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 mwẹ nẹdẹdẹ. Isogie, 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 wẹ ghi ore. Isogie, mama ni ore. Isogie, wa ghi ya ọmọ ru. Isogie, ma kpolo talọ mẹ. Isogie, wẹ ghi zọ na. Isogie, ma gbe ma gbọdọ fọ mẹ. Isogie, wẹ ghi zọ na. Isogie, na gua le evbare. Isogie, wẹ ghi zọ na. Isogie, na gua họ ọkpọn. Isogie, wẹ ghi zẹ imẹ. Isogie, ma keghi rhie egbe. Isogie, zẹ ne ọ ye wẹ. Isogie, emwi ya mwa sẹ. Isogie. Ikpolo nuẹn gie mwa. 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 Isogie. Wa ghi ore. Isogie. Mama ni ore. Isogie. Wa ghi ya ọmọ ru. Isogie. Ma kpolo talọ mẹ. Isogie. Wẹ ghi rhie ọna. Isogie, gha kpe mwẹ kpọdọ mwẹ ghi Isogie. Wẹ ghi rhie ọna. Isogie, na duvwu wọn mwẹ sa ghi Isogie. Wẹ ghi rhie ọna. Isogie, nọ na gua kpolo ghi Isogie. Wẹ ghi rhie imẹ. Isogie, gha keghi rhie ogie ghi Isogie. Sẹ ne ọ ye wẹ. Isogie, emwi ya ma sẹ ghi Isogie. Ikpolo nuẹn. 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 Isogie. Wa ghi ore. Isogie, mama ni ore. Isogie. Wa ghi ya ọmọ ru. Isogie, na kpolo talọ mẹ. Isogie. Wẹ ghi zọ na. Isogie, na gu mwẹ kpọdọ mẹ. Isogie. Wẹ ghi zọ na. Isogie, na gua le evbare. Isogie. Wẹ ghi zẹ imẹ. Isogie, gha keghi rhie ogie. Isogie. Sẹ ne ọ ye wẹ. Isogie, emwi ya ma sẹ. Isogie. Ikpolo nuẹn gie mwa o. Isogie. Ikpolo nuẹn gie mwa. Isogie. Ikpolo nuẹn gie mwa. Isogie. Ikpolo nuẹn gie mwa. Isogie. Wa ghi ore. Isogie. Mama ni ore. Isogie. Wa ghi ya ọmọ ru. Isogie, na kpolo talọ mẹ. Isogie. Wẹ ghi rhie ọna. Isogie, nọ na gua le evbare. Isogie, wẹ ghi rhie ọna. Isogie, gha kpe mwẹ kpọdọ mwẹ. Isogie. Wẹ ghi rhie imẹ. Isogie, gha keghi rhie ogie. Isogie. Sẹ ne ọ ye wẹ. Isogie, emwi ya ma sẹ. Isogie. Tube o. Kama uzaza, ẹyẹn do kama uzaza. Vbene u tule tule luẹ, vbene u tule tule luẹ, vbene u tule tule luẹ, vbene u tule tule luẹ. Eni wa wa kpobọ nian. Yaga yaga lo igbo. Yaga yaga lo igbo. Yaga yaga lo igbo. Uzaza. lele wẹ, olotu ne tu lele wẹ, olotu ne tu lele wẹ, olotu ne tu lele wẹ. Iye mwẹ rrie Ẹdo, iye mwẹ rrie Ẹdo, iye mwẹ rrie Ẹdo, iye mwẹ rrie Ẹdo. Ovbi ọkha ikọ mwẹ, ovbi ọkha ikọ mwẹ, ovbi ọkha ikọ mwẹ, ovbi ọkha ikọ mwẹ, ovbi ọkha. Etẹn, wa wẹ ẹse, wa bẹghe ne ẹghẹ khare. Wa kpe obọ ne iran, wa miẹn iran tota. Ne u yi ọghe ima ne Ẹdo ne ẹghẹ wi, ẹ i ma ye. Ekpọnmwẹ nọkhua nọ ne uwa ya fẹfẹfẹ ne ọ sẹtin kha wẹ ne ima gha mu gie na gha khian. Ne I ye emwi ughughan vbe odẹ ughughan ya ru iyobọ gie ima. Ma zẹ unu giagbe, ẹse ima ya kpọnmwẹ uwa. Etẹn ne a ye na, erhunmwu ke emwi ne ọ rhie oghọghọ gie ima. Rhunmwuda wẹ gha gie, u miẹn obọ ya khuọnmwi, wa gia gie yọ. Ọmwa ne ọ gie ẹghẹ ya, ẹ miẹn obọ ya khuọnmwi. Wẹ ma miẹn emwi ru, ya gualọ. Mu emwi ne a ya guan na ladian ne u gualọ ududu tọnda. Wẹ ma na ye danmwẹ ugie na do, ọ wa ghe emwi ne ẹdẹdẹ na na, ogie u do ye emwi ne mu rre. Ne a rre ma ghẹ wi. Ẹ i ma ye. Ne a rre ma ghẹ wi. Ẹ i ma ye. Ne a rre ma ghẹ wi. Ẹ i ma ye o. Ẹdo, ẹdo ne mwẹ a rre ẹna. Ne a rre ma ghẹ wi o. Ẹ i ma ye. Ne a rre ma ghẹ wi. Ẹ i ma ye. Ne a rre ma ghẹ wi o. Ẹ i ma ye o. U gha sẹ otigbo, iran ma rre. U gha sẹ oti Yoruba, iran ma rre. Wa gha sẹ ota Hausa, iran ma rre o. Ẹdo, ẹvbo ne ma rre, ẹdo. Ọba atọkpẹre. Gie ima ya mwẹ emwi yayi, rhunmwuda wẹ, a wẹ ne ọ sẹ Ẹdo ne ọ gha sẹ Ẹdo ne ẹtoto gha sunu amẹ, a ma zẹ wọ ọmwa. Emwi hia fẹfẹfẹ ne ima mwamwa ne Osa ne Udazi vbene ka ọkpa sẹ ye ọba mwa re. Obọ ọba mwa gha ke uhunmwu ne eghian hia. Iran sẹ vberriọ ọghe etẹ, iran mu uhunmwu ọba sokpan uhunmwu iran ya sẹ efa. Ọba ne Ẹdo, ọba ne ọ rhie rhokpa ye ẹdagbọn ivbi Ẹdo ya, ọba ghi ma. Eyan mwa mu uwu iran mwa mwẹ miẹn mwẹ. Osa ma gie igba, ọghe otua ne ọghọ mwẹ. Ọlọghọ mwa ne ya sẹ ọmwa o. Wa ma gie igba, umuogun ne erha mwẹ. Eyan mwa mu uwu iran mwa mwẹ miẹn mwẹ. Osa ma gie igba, umuogun ne erha mwẹ. Ọlọghọ mwa ne ya sẹ ọmwa o. Wa ma gie igba, umuogun ne erha mwẹ. Ọba mwẹ ne ọ gie Ẹdo. Oko wa ya gha kpobọ ne ogie ọba mwa. Ọba mwẹ ne ọ gie Ẹdo. Iye o, iye mwẹ. Ugha na nu tẹsi ne ọ wo yẹn. Ọ ma gu mwẹ ye guọnọ ighan mwẹ. Aba mwẹ o gha wa ẹmwẹ. A wa ẹmwẹ ne ogieva ne ọ rhie ọba ye. Ne ọ ma ogun mogun. Arriọba ma wọ ẹmwẹ ma o. Arriọba ma vbe ugha ẹmwẹ ma o. Ọba mwẹ miẹn ọba ne ọ yẹn ẹbọ nẹ. Ne I keghi a wa gbọn ghi ma miẹn nẹ. A sẹ ẹdẹ ghi emwi ne a ya die ọba. Ọba vbe ihe ogbe ya mwa dee. Na vbe ghi rhie oya na na mwẹ egbe. Ọba mwẹ o gha tọ. Ọba mwẹ o gha tọ. Arriọba ma vbe ugha ẹmwẹ ma o. Iya, iya rẹ na miẹn ogie na e. A jẹ kuso na tẹtẹ ruẹ. Ọba wu ghe gbe ni ma ya ghe gbe. Ivbi Ẹdo mwẹ ya ni rre owa. Ivbi Ẹdo mwẹ ya ni rre isi. Agbugba o, agbugba. Agbọgha gha kuloko. Agbokokue o gha gboku. Ogbugba yọ sẹ vbe egbe ma tọ. Ivbi Ẹdo mwẹ ya ni rre owa. Egbe rọ ne ghi wa ya khian yo rre. Ivbi Ẹdo mwẹ ya ni rre isi. Iyare iyare wa khian yo rre. Ayan wu wa wu rẹ na ya wẹ diọ. A te kọkpẹ ghẹ bẹghe kọkpẹ. Arriọba yan mwẹ ye kevbe ighẹ. Iran ghi de ne ọ gbe ghẹ gie mwẹ. Ma ko ne ọ vbe ya ko. Igue ne ọ vbe ya ko. Igue ne ọ vbe ya ko. Igue ne ọ vbe ya ko. Ọ vbe ya ne ọ gbe ya ko biko. Igue ne ọ vbe ya ko. Igue ne ọ vbe ya ko. Igue ne ọ vbe ya ko. Abuke o, aba mwẹ o. Abuke o, aba mwẹ. Abuke. Ọba atọkpẹ. Etẹn, ikpọnmwẹ uwa ya fẹfẹfẹ. Wa bẹghe ne ẹghẹ khare. Ẹ i ban, a ke miẹn otọ ne ugbọka. Okerọ, gbogbo do nọ. Ẹdo, ẹtin Osanobua vbe emikaro, otiti, otiti ma khian gha miẹn vbe Ẹdo. Unu ne a ya suẹn eni Ẹdo, uyi igho ghọghọ khian gha lele ima khian. Ọba atọkpẹ yi. Toyo. I ma rẹn ọmọ ne uwa ya vbe odọ. Toyo. I ra tokha gba ma wa. A miẹn ọmwa ne ọ wẹ egbe gbe vbe agbọn na. U gha rẹn ọgua wẹ, u vbe a ghi rre ghẹ, ọ ghi wa, ighẹ emwi ne ọ wẹ egbe vbe rre ra. Oghe ta. Wa bẹghe ne ẹghẹ khare. I ra tokha gba ma wa. Ẹ ọ ma gbe iye ne obodo, iye ne obodo, ọ gbe egbe ẹre. Ẹmwẹ na na do gha rrọọ. Iye ne obodo na, ọ gha gbe ne ọ rhie ẹko, ọ gbe ne ọ kẹko dee. A i miẹn emwi ne ẹ sẹtin ru. Katekate ogie ne ọ yan ẹvbo nii, ọ ye obọ ba bun. Iye ne obodo na vbene ọ wẹ egbe sẹ, ọ gha rre adesẹ owa ẹre, u na gha ni yan ẹvbo owa. Ẹdẹ a gbe ọmwa ni a rhie ẹrriọ rre. Okpia a la iduẹn gberra, ni bun ifi ukpọn gua ro na, ẹko dẹghẹ ẹre, irẹn ya ro dẹghẹ ẹre. Ẹvbo gha gbe ugbo, emwi hia na miẹn vbe ugbo, a sẹ ẹghẹ ne a ya gbe yan vbe ugbo. Iye ne obodo a ghi gagie, a ma ghi gha gagie ogie. Ẹvbo gha i wa gba. A wo ogie mwa tọ kpẹre. Ogie mwa tọ kpẹre. A wo wa tin ogie mwa tọ kpẹre, ogie mwa tọ kpẹre. Wa ma ghi iye ne obodo rre owa ne uwa ka vbe yan ni obọ, wa ya ma ye odọ nẹ wa ke sẹ mwa. Anyway, ne I ghẹ si ẹta gbe. Ẹdẹ ọkpa na I do aro, okhuo na na gha rriọghe, ọdọ ẹre na gha ru ovbi ẹvbo. Ọrriọghe na, uki ọmọ na do gbe evbare, ọ na ghi gha mwa. Wa ya rẹn ẹghẹ kia gba kia wọ ne okhuo ya mwa biẹ. Ọ da dẹ ẹko khian. Aro ma rẹn ke ugbode, ọ fi emwa mu ye isabọ, okhuo na fu iga yọ mu yan uhunmwu ke irẹn kẹko. Aro wa rẹn na ka ru nẹ. Ọ ghi zẹ khian, khian eso ẹvbo, ọ miẹn akhe ne a gu ẹmwẹ mẹ gbe, ọ na mu iga ito rre, ọ na wa khe, ọ na rhie ukpu, ọ na wẹ ghe dian, wẹ ghe dian, ọ na sa amẹ, ọ na wọn. Aro wa rẹn ghi gba aro ye ke ọ ma dẹghẹ, a wọn ghẹ ne iran gba ke ugbode. Ọ ghi ya tu mu. Akhẹ ne ọvbokhan na wan mẹ, akhẹ ọ ghi ye ne obodo. Ọ na wu miẹn agbọn ne irẹn rre na. Iye ne obodo ne agbọn mwẹ ni ya mu ọnrẹn. Ẹwu na ya wan mẹ a. Ọ na wẹ ne iran la ọ. Ọ na wa ho gba mwẹ. Uwẹ rẹn ghe ọ rriọ mwẹ yẹn khin vbe ẹvbo na. U ma gha miẹn irẹn wẹ ghe ne na wa, ọ wa tie iye ne obodo rọ yẹn ya ọ. Na kha na iye ne obodo, iye ne obodo ladian nẹ. Ọ ma yo ma rre. Ọ ma yo ma rre. Ẹ, a wa na ye ẹguẹ. Ẹ, iye ne obodo ni ye. Ẹ, la wo wo ye. La ọ. Okhuo na, ọ rriọ vbe nọ. Ẹ, ọ muotọ, ọ ma rẹn ghe ne uwẹ ne iye ne obodo. A ye obọ kan rẹn, a ye obọ kan rẹn, a gbe unu ni ya, unu ya na ọ wa ya tie iye ne obodo, ya ya miẹn otọ. Iye ne obodo na ghe ẹre. Ọdafẹn ẹre na sẹ wan. Owa ne ọ gbugbo. Uwa ẹse wo, ena miẹn emwi ya ya motọ. Ewu, iye ne obodo na wegbe ma yo, ọ na wegbe ma ghe dian. Aro wa ẹre na vbe si wan so khian ke ve. Owa ne ọ gbugbo. Ena miẹn emwi ya ya motọ. A wẹ kunu ẹ, wẹ ne ọ khuọn, wẹ ne ọ gbugbo, ọ wẹ emwi ne uwa ya ye motọ, ne u ye uwẹ mu yẹrẹ, ọ na wẹ irẹn ye. Ọ na wẹ okhuo na, u te ke emwa na sẹ owa, u gha gbe, u wẹ kẹkẹ unu van mwẹ a. Ọdafẹn na viọ obọ yan ru, ọ wẹ mwẹ fo, ọ na te vbe okhuo ọkpa ni ya ro yi. Okhuo na wa sẹ unu ra owa ẹre, ọ na wa yẹn egbe, ọ na biẹ ọmọ okpia, ọ na gele dee, ọ na va mwẹ a. Ọmọ na da so, ọmọ na gha rre agbọn, iye na wu. Eni wan, wa na emwi ne ọ ye, wa miẹn okpia koko ọmọ na dadi. Ọ na kpagbe okpia na, ọ na mu okhuo na, ọ na mu ọvbokhan, ọ na dọlọ yi. Anọ ne ọ ya tu ma. Dọmwa ne ọ ya tu ma. A na ko suẹn ẹvbo ya na gha guẹ rhie obọ ye ẹmwẹ ọmọ okpia ni, a na ko gha koko ọmọ ni. Ọmọ ni na ko gha fian, ọ na gha wẹ ẹvbo dee. Eo, ọ vbe mu ọmọ ni, ọ vbe mu ọmọ ni ye ikegbe. Ọ vbe ye ọmọ ni gha gbe. Ayọn ni ọ vbe ye mu igie ọghẹ yo. Arriọvbe gha rhie gha mu igie rhie ghẹ yo wa ra e. Ayọn ni ọ vbe mu igie o. Ayọn e. Arriọvbe gha rhie mu igie rhie ghẹ yo. Osanobua wẹ ne ọmọ na wan ni wẹ ye ẹvbo na rre. Ọrriọvbe nọ, ọrriọvbe iyuẹ ne ọ biẹ, ọrriọvbe ọ wẹ, de ọmọ otọ nọ, amẹ ne ọ wọn na, ne ọ na de na, ne ọ na wu na, ẹmwẹ wọn. Ọrriọvbe vbe ghi ru mwẹ ya, wa wan nọ ye ọmọ ku na, erha ye ọmọ ku na, wa wan nọ mwẹ, wa kpa ye ẹvbo na rre, erha vbe mu ya ku. Ayọn ọrriọvbe ya mu igie ọghẹ yo. Ọrriọvbe gha rhie gha mu igie rhie ghẹ yo. Wa danmwẹ ọ. Ọmọ na na do wanrre, a wa vbe tie ikọ, vbe ẹguae ọghe Enogie, ọmọ na i lele erha gha khian. Iran gha guan vbe ikọ, iran gha guan kherhe kherhe. Iran guan kherhe kherhe. Iran guan kherhe kherhe. Iran guan kherhe kherhe. Ọmọ na ye sẹ ọ na tie erha ẹn, Baba, u ke wẹ ọghe ne ogie na khin? Vbọzẹ ne ọ na gu uwa guan ladian? Erha wẹ, unu ẹn, unu ẹn. Emwi ne ọ vbe gbe iye uwẹ, ne ọ vbe gbe ọmwẹ ra? Ọmọ ni na yin wẹ, wẹ, Baba, vbe ọ gbe iye mwẹ? Vbe ọ gbe iye mwẹ? Ọmọ na ghi wan nẹ, iran ma vbe mu igbagbẹ. Ebọli. Ọkpa na, ọ na wa gbọnmwẹ egbe wa gbe ọkpa la wẹ go. Ọnii na wẹ, rhunmwuda. Erriọ iyuẹ ya wẹ emwi ne ọ ru ẹdẹrriọ, ọ na ya wan mẹ ne ọ rre ọghe iye ne obodo, iyuẹ na wu. Ọmọ na ghi sẹ owa na, baba, okhuo ni ne u khama irẹn ne irẹn le ba ẹre, rẹn ọ kpe iye irẹn rhunmwuda mẹ ne ọ wọn. Ọ na wẹ, baba, mẹ ọ kpe okhuo ni wa. Eo, erha na wẹ vbe uwa bu rre. Eo, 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 ọmọ na, ọ ya mwẹ ye unu. Eo, emwi ne ẹvbo ma rẹn ti gbe. Unu ẹn ghi tae, unu ẹn. Wa i wẹ vbe sẹ ẹdẹ ọkpa. Erha na wẹ la aro mwẹ, u ma iwan ne I ya koko na khin. Wẹ ne u do kpa ye ẹvbo na rre ne u gha rrie ẹvbo, ọ na baba, ọ na ẹvbo uwẹ. Erha na wẹ ẹvbo mwẹ na khin na. Erha na wẹ iyuẹ ne irẹn rrie ẹvbo ọvbehe ọ kere. Ọ na wẹ baba, ẹvbo ọghe erha ọmwa, ọ ẹvbo ọmwa. Erha na wẹ ne ọ da mwẹ iwinna. Arriọvbe ọvbe ya mu igie ọghẹ yo. Arriọvbe na rhie vbe mu igie rhie yo. Arriọvbe mu igie ọghẹ yo. Arriọvbe na mu igie rhie yo. Ẹ vbe na wẹ baba wa di wan na yi. Ẹ i suẹ ma mwẹ baba, ghi wan ni mẹ ghi gha so. Erha na wẹ suẹ rre ni ọ. Ọ na mudia ye imọdia, ọ na khama erha. Agbe mwẹ gha mu mwẹ. Agbe mwẹ gha mu mwẹ. Ọmwa ne ọ gha gbe mwẹ ọmọ, ọ khian mwẹ na re. Agbe mwẹ gha mu mwẹ. Owu gha miẹn ofẹn nọ ya re. Agbe mwẹ gha mu mwẹ o. A ye egbe khian. Agbe mwẹ gha mu mwẹ o. Ọmwa ne ọ gu okiekie ne ọ bo, agbe mwẹ na re. Agbe mwẹ gha mu mwẹ o. Owu gha miẹn ofẹn nọ ya re. Erha wa vbe rhie ọhunmwu rre. I ma ọmwa, esaki ọ te biẹ ọmọ na. I ma eke ne iran mu ọmọ na la, a gha gu irẹn mu ọmọ na. Erha na si obọ na rhie, gha rhie ẹguae Enogie. Ọ na wẹ Enogie, wẹ rẹn ghẹ dagbe irẹn na kpa na. Ekpọnma irẹn ya biẹ ọmọ kpa na. Wẹ rẹn ne irẹn ya biẹ ọmọ na, ẹ yan ya ra wẹ. Ẹ Enogie na ghi mẹ ra. Ọmọ na ghi ru ẹna ne uwẹ na rhulẹ yo rhulẹ rre. Ọmọ na na ma gua kpakpọ wẹ Enogie a tọ kpẹre, ẹ vbe ya na wẹ isẹ. Wa khin, ọ wẹ Enogie, ọ khian wẹ ọmwa na tie iye ne obodo. Ọ i suẹn iye ne obodo, iran ya, ẹ vbe ya na a vbe ga. A wẹ ọ gbe iye Enogie, na wẹ ne ya khama ọ khian gbe iye ne obodo. Enogie na kpakpọ, ọ wa rhie ọmọ na ya khian. Wa rhie ẹre gha khian, ọ na khama Enogie, wẹ ne Enogie la, iran si wan kpa nuẹn. Enogie na wẹ ne ọ suẹn ne irẹn, wẹ ne ọ suẹn ne iwan ne ọmọ na gha khian, ma ke wa ne ọmọ na biẹ. A na si wa so. Agbe mwẹ gha mu mwẹ. Agbe mwẹ gha mu mwẹ. Ọmwa ne ọ gbe okiekie ne ọ bo gha gba nẹ ra ye. Agbe mwẹ gha mu mwẹ. Ohu gha miẹn ofẹn nọ lẹ, wa ra e. Wa ya ra e. Ọmọ na na kpa. Ọ na kpa sẹ erha ẹre vbe ẹguae. Guọnmwẹ egbe. Ọ na guọnmwẹ egbe. Ọ na ya lẹ ye okhian ọha. Erha ghi ghe irẹn ma ghi miẹn ọmọ na, erha na wẹ ọ ma. Ah, irẹn ma miẹn uhunmwu emwi iran na wẹ. Ovbi ẹre irẹn ghi vbe miẹn, irẹn ya ma yẹn, mọ yẹn yin ọmọ nẹ vbe erha mwẹ ye, irẹn ghi khian ọmwa nẹ ghi mwẹ ọmọ. Ke ne ọ degbe, ne ọ degbe. Ọvbokhan na na ya lẹ ye. Ọ na ya lẹ ye oha kherhe ne ọ dia ke owa iye ne obodo. Aizọbọ ra mama vbiẹ. Ọ ghi vbe ke eva vbe asọn, iye ne obodo na yan ka ladian. Ọ ghi ghe tian, ọ ghi ghe tian, a ma dẹghe ọmwa rhọkpa, ọ na wa la vbe okhian ọha, ọvbokhan ni lẹ ye okhian ọha. Iye ne obodo na wa gbe isan kua. Ọ gbe isan, ọ nẹ fun otọ. Isansan ne yan ọmọ ni, ọmọ ni na ziẹn egbe. Ọ ye ne obodo ghi kpaegbe, ọ ye ghe edian ghe edian. Ọ ma dẹghe ọmwa rhọkpa, ọ na fi uwu evba, ọ na yan kan gha rrie owa, ọ na gie asẹn kua. Ọmọ na na wẹ uhunmwu vbe eke ne ọ lẹre yi. Ọmọ na na wa gualọ ebe. Ọ na gualọ ebe itoyo. Ọ na gualọ uguakhe. Ọ na ya koko isan. Ọ na wa ya gbe ye unu ro, ọ ghi ye ne obodo. Ọmọ na na werriegbe ya lẹ, ọ ma ye owa. Abe eve na tie okua vbe awọ ẹre, wẹ okhuo na gbe iye mwẹ, ọ ma gie ọmwa rhọkpa guan, ọ ma gie ọmwa rhọkpa ru emwi rhọkpa. Ọ na mu iwan na, iran ye suẹn vbe ukpa ẹdẹ te wan, ọmọ ni na gberra ghi ye oko owa. Agbẹnẹ gha mu mwẹ, agbẹnẹ gha mu mwẹ. Ọmwa ne ọ gba gẹdẹgbẹ ne ọ bọ ọgba mwẹ na re. Agbẹnẹ gha mu mwẹ. Ohu gha miẹn ọfẹ gha lẹ, wa ra ẹre. Wa ghi ma si wan na. Wa ghẹ do. Iye ne obodo na gua kpaegbe vbe ovbi. Ọsọ wẹ kan tọ, afanukhu fanọ gidigidigidi. Ọ na rhie ẹkhu, ọ i wa biẹ ẹkhu ẹre. Ikian wẹ. Ọ wọ ọmwa do wu iyọn nana. Wa danmwehọ. Iye ne obodo khian ghi rhie asẹ ya tie ẹbọ. A na wẹ ọmwa ne ọ ni isan na. Ọmwa ne ọ ni isan na. Ọkpọrhuoka wa viẹ. Ọ ni wa si ukpọn si iwe. Ọ wa lovbiẹ ẹkpagbe. Ọ na wẹ ọmwa ne ọ ni isan na, ne ọ ni isan na. Isan na na do gbe ye unu, na wa nẹ ye unu rhie na. Iye ne obodo ma ghi ye rre ọmwa ne ọ do mu isan na ye evba. Ọ na wẹ ọmwa ne ọ nọ ẹn. Ọ ma ye rre, eghi san ni ẹnẹ. Eke ne Osanobua mwẹ ni ka ọ na gba ọmọ ni, ọ ma ye rre ya kha wẹ dọmwa ne ọ mu isan na die evba, ọ na wẹ ọmwa ne ọ ni isan na. Ọ i ra ghi sẹ ọkpọrhuoka, ọ ghi a viẹ ye rre obodo khuan yo khuan rre. Ọ khuan yo khuan rre. A i sẹ kpẹ ọ de lovbiẹ. Ọ si ukpọn si iwe, ọ gba, ọvbokhan ni na ke ọ gha rrie evba, ọ na ya biẹ ẹkhu, ọ ghi vba iye ne obodo wu. Ẹvbo na wa ma na gha vbe gbe o, ẹvbo na o. Ẹvbo na wa na miẹn gha vbe gbe o, ẹvbo na o. Avbe egbe ne ọ ta ẹre, avbe egbe ne u bu. Avbe egbe ne ọ ta ne ọ ma sẹ o, ẹvbo na. Ẹvbo na wa gha miẹn gha vbe gbe o, ẹvbo na. Ẹvbo na wa gha miẹn gha vbe gbe o, ẹvbo na o. Avbe egbe ne ọ ta ẹre, avbe egbe ne u bu, avbe egbe ne ọ ta ne ọ ma sẹ o. A da yi wan wan. Ọvbokhan ni na rhulẹ kpa rrie ẹguae enogie. A na wẹ ẹvbo, wa gha mu ogie mwa. Odibo ogie vbe ori, odibo ne ogie. Tama ma ghi ma rre o. Odibo ne ogie mwa o. Tama ma ghi ma rre o. Odibo ne ogie mwa o. Tama ma ghi ma rre o. Ọmọ odibo ne ogie mwa o. Tama ma ghi ma rre o. Enogie na wẹ ọvbokhan na rre rre. Ọ wẹ enogie, iye ne obodo yẹn gbe ẹre. Ọ si ukpọn si iwe nẹ, enogie na wẹ egbe wa rhie ukpọn na gu ọvbokhan na. Iye na rhie iyuẹ. Ọ wẹ enogie rhie ukpọn ye ọmwa ne u rre. Uwu ọmwa ne ọ ti gbe iye ne obodo wa ẹvbo na ye eva. Enogie na wẹ, ne irẹn miẹn ne ọ gbe iye ne obodo na mu ẹvbo wẹ. Ye fi ẹvbo ye eva mu nẹ. A na gie gele. A ghi die ẹkẹ ne iye obodo, iye ne obodo yọ, ye yanyan yan vbe otọ. A na ghi mu ọmọ ni su lele. Ugbenu ọ rhie iye ne obodo, a ma ọmwa, a ghi mina miẹn ọmwa, obodo ni ye. Ugbenu ọ rhie iye ne obodo, a ma ọmwa, a ghi mina miẹn ọmwa, obodo ni ye. Etẹn vbe ọ yi ma te mwẹ na. Vbene iye ne obodo wegbe sẹ, ovbi ọkhan kherhe ọ gie ẹre. Uhunmwu ọmọ ne kherhe ni, ọ na do ye ẹfefe rae. Ogie na ghi fi ẹvbo yi eva, ọ na mu obọ kpa ne ọmọ ni, ne iran vbe rre ẹgba lo. Ẹ, ọmọ ni na kpaegbe, ọ wẹ ọmwa gbe iye ne obodo, iye ne obodo ọ gbe. Emwi ne uwẹ rẹn ghe zẹ wu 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 wu, ẹ ma. U ma rẹn ghe te ọ ke ne u ba ẹn. U ma ba ẹn, emwi kherhe, ọ khian ya wẹ gha rrie owa. Ẹko gha fun wẹ, wẹ vbe aro ẹghẹ ọmwa kpọnmwa ni. Erha itohan na sẹ o. Ọba ọtọ kpẹ. Toyo. Ya tohan kpa ma wa. Ọkha ni a ta na, ọ vbene iye ọmọ ya susẹ lele ọmọ. Vbene iye ọmọ ya susẹ lele ọmọ. Ya ta na. Ọkha na na do de mu iye ọmọ ọkpa. Ọ ghi de mu iye na vbe a mu ọmọ ọkpa. Ọmọ na bebe, ẹ i rhie ye. Ọmọ na, ekhaghẹ bun vbe ẹvbo ni, enogie vbe rre ẹvbo ni. Ọ ghi kpẹ iran na wẹ ọmọ na, ghe ọ ya mu ọvbokhan ogie, ọ ya mu ya gha. A di iye ukusẹ, ẹ ọ wa ye. Iye na so, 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 iye na wẹ ọmọ na ma kpa ma eva. Iran na wẹ iran miẹn vbọ, eso na wẹ iran miẹn vbọ. Iran na do si ayọ ghe enogie, ẹguae enogie. Iran ghi si ẹsẹ ẹguae enogie na, ogie na wẹ ọma, wa rrie iha. Wa gha ghi yo, a na miẹn obọ ọmọ na vbọ, a i gbe ẹe rua. A ma na i miẹn obọ ọmọ na vbọ, rẹn eva vbe na yi eva, rẹn mu obọ kpa nẹ. Ẹ, iran na gele do gha rrie ọre. Iye so vbe owa, iye ma ghi rẹn evbare ya re, ọ ma ghi rẹn emwi rhọkpa ya ru. Ọ i sẹ ẹdẹ ne ẹdẹ ya do zọ ọmwa tie iye, tie ọvbokhan na. Iye na so, iran i sẹ ẹguae nian, ekhaghẹ ghi sẹ evba, iran na wẹ ọmọ na, ọ ma ọkpa ma eva. That ne te iran ba ẹre, enogie na wẹ na do tie ẹre. Enogie ghi tie ẹre sẹ evba nian, ọ na wẹ irẹn eva, ọ na yi eva, ọ na wẹ irẹn mu obọ kpa nẹ. Ne iye ya họn vbe ẹvbo ya wa mu uwe, iye na de ye uwa na wu. Ọ ghi ghọghọ die owa nian, iran na wu ghọghọ die owa na, iyuẹ ọ wu nẹ. Ọ na i gha so, ọ na zẹ uwa so. Uwa ẹzọ mọgu, ẹyẹ wọ ima mwẹ ne iye mwẹ o, wa ma ghọ ta. Wa ẹzọ mọgu, ẹyẹ wọ ima. Wa ẹzọ mọgu, ẹyẹ wọ ima mwẹ ne iye mwẹ o, wa ma ghọ ta o. Wa ẹzọ mọgu, ẹyẹ wọ ima. Ọ na so dee, avbe ani ta obọ. Ta obọ na, ta obọ ne iran na gha bọ ẹre. Ọ na wẹ de te iye irẹn rre agbọn nian, iran vbe iye irẹn ọkpa ghọghọ oghọghọ na. Ọ na so, avbe enogie iran na gha bọ ẹre, ọ i so owa, ọ ghe ya yo, ghe ya rre, ọ ma miẹn iye, ọ na dẹgbe si wan so. Uwa ẹzọ mọgu, ẹyẹ wọ ima mwẹ ne iye mwẹ o, wa ma ghọ ta. Uwa ẹzọ mọgu, ẹyẹ wọ ima. Iran na i gha bọ ẹre, emwi ne okha na ta, wẹ iye ọmọ, vbene ọ ya sisẹ lele ọmọ, vbene ọ ya vbe agiagia ọmọ, ẹghẹ ne iye ya gha mu egie nẹ, ọ na roro te a gbe ẹe rua, ọ yi iye de rua, ọ yi iye wu, a do khama na de wu o. Agbobọ yọ. Okha ni a ta toyo. Yaya. Okha na, zẹ vbe wẹ, vbene a ya iye ọmọ ya sisẹ lele ọmọ ẹre, ọ rhie uku gbagba, ọ ye kpẹn. A gbe iye ye ẹse o, ẹse ne iye ru bun gbe iye. A gbe iye ye ẹse, ẹse ne iye ru bun gbe iye. Wa gha gbe iye ye ẹse, ẹse ne iye ru bun gbe iye. A gbe iye ye ẹse o, ẹse ne iye ru bun gbe. Okha na do de mu okhuo ọkpa. Okhuo na na gele sẹ ọmọ. Ọ sẹ ọmọ, ọ fi ule erhan, ọ fi ule irri, ọ ke do miẹn ukpọmọ okhuo na biẹ. Ọ ghi na ikpẹ, ọmọ na na do wan, a na do khuivbi gbọghọdọ. Ọ Ọ na do rọnmwẹ ọdọ. Ọ na do rọnmwẹ ọdọ, uki na do gberra ọmọ ni. Ọmọ ni na gha hanmwa, na gha si ẹko yo si ẹko rre. Iye gha gberra ghe tian re o. Osa ne u da zẹ, wẹ ọ rhie ọmọ na gun mwẹ, gie biẹ ẹse, gie biẹ nọ mwẹ. A wẹ te iye zẹ vbe ẹvbo vbe, ọ kpaegbe, ọ diguẹ. Ọmọ na, ẹdẹ ne ọ biẹ, ke ọmọ ke ru kpa. Ẹgbẹe a bu yo bu rre vbe egbe ẹre. A na gele do miẹn, a kia gba kia wọ, ne okhuo ya na biẹ. Ọmọ na, a na do rẹn mwẹ egbe, a na do rhie a rrie owẹ ne a tie asikito. Kevbe okhuo na biẹ, iye na vba yo vba rre, iye na vba yo vba rre. E nurse, ọ wa bẹghe e nurse, wa ladian. Ọ wẹ, nurse! Ọ vbe gberra. Ọ ma ma o, a na wẹ, Osanobua gha wẹ. Rẹn ma ru khọ, a ma ru khọ, a ru khọ. Ọ na vbe ya ota efan ọkpa. Ọ ghi na vbe kpẹ o. A wa vbe họn wẹ ọmọ da so, wẹ wẹ ovbi irẹn ikue biẹ na. E nurse a wa vbe de doctor, dọkitọ, dọkitọ. Eya wa vbe rhie gberra. Ọ ghi zẹ vberriọ si gba ha. Ọkpa i wa dee, ne okhuo ni zẹ ọsi, ọsi, ọsi siẹ, ọ siẹ. Ọ wẹ, madam, ya ye bota vbe ye ẹzota. Madam, your pikin don born. Ọ wẹ, throw away, throw away. I no see odegbe, you say make I look owukhọ. I no see odegbe, you say make I look owukhọ. Emwi na ya kha vbe do wẹ, rẹn ma miẹn ọmọ, ọ ovbi irẹn, a ma biẹ ọmọ ne ọ biẹ. Ọnii a ye, I no see odegbe, you say make I look owukhọ. Ewu. Okhuo ni, ọ nurse na wẹ, oghe, ọ na wa ma, ọ na do rhie a rrie uwu eke ne ọ na biẹ. Ọ i na gele sẹ evba ghe ọmọ, ghe iye, ghe ọmọ, ghe ọmọ, ghe ọmọ, ghe ọmọ, ghe ọmọ, ghe ọmọ, ọmọ ne ogie. Apita yamọ, ghe ọmọ, ghe ọmọ, ghe ọmọ, ghe ọmọ, ghe ọmọ, ghe ọmọ, ọmọ ne ogie. Vbe a ye okha na kha na, etẹn mwẹ ni khan. A rhie zẹvbe emwi na ka ya muẹn, ọta na rẹn si wẹ ọ khẹke ne a gha rhie uyi ne iye ne u da, egbe iye ka. Egbe ne iye ya sẹ usẹ lele ọmọ, a lele. So, ọmọ, u gha mwẹ ẹghẹ ne iye uwẹ. Erriọ wa nọ. U rhie uyi ne iye uwẹ. Zẹvbe ẹghẹ ne ọ ya, ne ọ vbe ne uwẹ vbe gbe, ne uwẹ ko. Emọ eso, iran gbe uki. Eso, iran gbe ukpo, eso, iran gbe ikpia. A na do a miẹn wẹ, ọ ibiẹ, a gbe ikpia ẹre na khin o. Evba ni okha mwẹ na ya de wo. Wa kobọ nẹ. I ma yi igho dẹ o, erha mwẹ isa wọn na mẹ o. I ma yi igho. Erha mwẹ isa wọn na mẹ, ẹse rhia wọn na. I ma yi igho dẹ o, erha mwẹ isa wọn na mẹ o. I ma yi igho dẹ. Erha mwẹ isa wọn na mẹ, ẹse rhia wọn na. I ma yi igho dẹ o, erha mwẹ isa wọn na mẹ o. I ma yi igho dẹ. Erha mwẹ isa wọn na mẹ, ẹse rhia wọn na. I ma yi igho dẹ o, erha mwẹ isa wọn na mẹ o. I ma yi igho dẹ. A miẹn emwi na si egbe vbe agbọn na. Ne ehia na sẹghẹ wẹ. Gie agbọn gie wẹ, gie agbọn ye unu rhia wẹ. A sẹ usẹ, a miẹn emwi ne a khuẹn niẹn. Usẹ a sẹ ọmwa, emwi uhunmwu gha rọ ọmwa re. Wa ya ẹvbo iye ọsẹ ọkpọ ne ọ ma ma na. Usẹ a sẹ ọmwa, emwi ne ọ ma ke ya fẹ, a gie wẹ ginna. Ọmwa ne usẹ sẹ, ẹ i ra ghe evbare. Ọmwa ne usẹ sẹ, ẹ lele emwi ne ọ yọ. Ọmwa ne usẹ sẹ, ọ ma rẹn da mose, da mose. Sokpan Osa ne u da zẹ vbe enikaro. Okpia ọkpa vbe ẹvbo na wẹ irẹn fe egbe, ọ na wẹ te irẹn rhie ọghọ ne Osanobua. Ọ na wẹ baba, emwi ọkpa kẹkan ọ i kẹ ne irẹn. Emwi ọkpa kẹkan ne ọ kẹre ne irẹn na, baba, irẹn ma ho ne irẹn wu. Osanobua na gie kua. Ọ na wẹ baba, ọ wẹ irẹn ho ne irẹn sisa ne emwa na agbọn, wa bẹghe vbene ẹghẹ gha re. Ọ wẹ baba, irẹn ho ne irẹn rhie evbare nuẹn. Eni wa rẹn, vbene ọmwa na fe sẹ, ọ wẹ emwi ọkpa kẹkan kẹ vbe ẹdẹ agbe irẹn. Ọ wẹ irẹn mwẹ ọmọ, Ọ wẹ irẹn mwẹ owa, irẹn mwẹ emwi hia. Ọ wẹ orhiọn irẹn ma gbe. Ọ wẹ te irẹn fian nene ọ khian, irẹn fian nene ọ dee. Wa da ẹre. Ọ wẹ ọgba nọ wẹ irẹn ho ne irẹn sisa ne Osanobua vbe evba hia. Osanobua na wẹ ọ ma, iran do tuẹ vbe ẹdẹ na khuẹ. Uwẹ wa ma, uwẹ wa fe, uwẹ iyobọ ne emwa ya. Ah, I ha do tuẹ vbe ẹdẹ na khuẹ. Ọ na wa ya mu aga ne ọ mose, ọ na wa tie ẹvbo, ọ na le evbare. Aga ọkpa na do gha rra disẹ leva na, aga na. Ọ vbe kpaegbe, ọ vbe kue khian. Ọ wẹ Osanobua na hin. Ẹvbo ya fẹ wo okpia na ma gbe, ọ wẹ Osanobua na hin. Osanobua ne bu eku ne udazi, ọ khian i gha dee, ọ na ye egbe ẹre khian ọmwẹmwẹ. Ọmwẹmwẹ ghi dee, ọ ye zagha zagha. Ọ wẹ ne ọ yan wẹ vbo. Ẹ i ya na wa vbe ghọ na ọmwẹmwẹ. Ọ wa gẹrẹ a tota yi. Ẹ i ya na wẹ, kpa emwa na rre. Ẹ da fa na na wẹ, evba bọ mu aro. Ogun gbuẹ. Aga ni mẹ mu ghe Osanobua. Ẹ wẹ wu wia do tota yi. Ọ na wẹ ma, wa vbe ye vbe gbe vbe hia na, wa sa mẹ mẹ ni wọn. Ọ wa wa tua mẹ ni kua ni wa ya mu nẹ wọn. Ọmwẹmwẹ dan na. Ọ zẹ khọsa khọsa, ẹdẹ na do mu Osanobua ma rre. Ọ i sẹ eke ne ọ na tie Osanobua, ọ na wẹ, Baba, vbene I mu ọghọ ye egbe ruẹ sẹ, Baba, I na wa mu aga, vbene orhiọn mwẹ ma sẹ, I na mu aga na mwẹ vbe rhian gba yan ẹre khẹ ruẹ. Baba, ọ ma rre, ẹ Osanobua na wẹ, wẹ ma miẹn irẹn nodẹ. Ọ na wẹ egbe ghe odaro iyeke. Saba wẹ irẹn rre nẹ, irẹn rre nẹ sin, irẹn kpa nẹ nodẹ a dee. Ọmwẹmwẹ ni ne uwẹ khu khian ni yan Osanobua. Ẹna, ẹu! Irẹn ma, wa wo orhiọn wẹ ya ma rẹn. Ọ wẹ lahọ Baba ye kẹmwẹ ọkpa. Irẹn ma ho ne irẹn wu. Osanobua na wẹ akpọn na, irẹn ya ne ogie uwu nẹ. Ọ sẹghẹ, ogie uwu fi emwa ye ẹrinmwi. Ọ na guọnmwẹ egbe, ọdafẹn ne ọ fe ne ọ wa miẹn emwi ne igho sẹtin ru. Ọ na guọnmwẹ egbe gualọ odẹ gha rrie odẹ ne a la ye ẹrinmwi. Ọ na gha gbe otọ ogie uwu. Ọ na wẹ ne ogie uwu do miẹn efe. Ọ na wẹ ne ogie uwu do miẹn igho. Ọ na wẹ iran wa tota ya gẹ ẹmwẹ ọghe irẹn vbe iba ẹre, irẹn wa dẹghe emwa ne a la gberra ghe ọ wu, ogie uwu. Lahọ. I ma ho ne I wu. Ogie uwu na sa gie ua. Ogie uwu wọ ma, ọ wẹ iran fia unu ẹ, iran fia ọyọ ẹgbere. Ọ wa guan ẹn, ọ kpọnmwẹ sẹ yẹn ne ogie uwu. Brother, ma emwi ne I ta na. Ọ wa guan ẹn, ọ kpọnmwẹ sẹ yẹn ne ogie uwu, a guan ẹn, a wa gbe emwa na, a wẹ ogie uwu gbẹ, a wẹ ogie uwu gbẹ, ogie uwu gbẹ. Ọ gha mwẹ ọba. Ogie uwu na khama ọdafẹn na, ọ wa guan ẹn, ọ gbele emwa sẹ, ọ ke si yẹn ne obọ ogie uwu. Ọ wa guan ẹn, a wa kpọnmwa, ọ wẹ iran wẹ ogie uwu vbe kpọnmwa. Ọ na wẹ de emwi ne iran ya, de emwi ne iran ya, emwi a guan ẹn na. Ẹ ogie uwu na wẹ ne ọ ye ẹwaẹn wẹ emwi. A ye uhunmwu ye emwi ya fẹ ne a miẹn vbe agbọn. Isiegbe, a ya yan agbọn. Igho na vbe bu uwẹ gbe, ọ vbe ya wẹ yin yọ. Ọ na wẹ agbọn ẹre ọkpọmwa sẹ ogie uwu. Ẹ ọdafẹn na na kpa rrie owa, ọ na gbe ya ota ya gẹn ẹmwẹ. A gẹn ẹmwẹ ọnii, ẹko ni vbiẹ tota yọ. A ye obọ kan ẹn. A ma rẹn si ikpẹdẹ ra. Erhẹn la owa ne ọ bọ nẹ. Erhẹn ghi la owa, erhẹn ba yi so yo yi sere. Ah, ivbi ẹre vbe ọvbokhan rẹn ya na rhẹlẹ ladian. E baba ghi rre, baba wẹ, ẹo. Ah, iran sẹ emwi ya rae. A gẹn ẹmwẹ na, iran lẹ ẹmwẹ na ne irẹn ya muẹn. Wẹ emwi ne a gẹn ẹmwẹ na. Ovbi ẹre na si ẹe, ovbi ẹre na wẹ, baba, emwi hia ni rre owa wẹ na ya, iran khian khian nẹ, sagẹ a re baba. Ọ na, ọvbokhan ẹre diguẹ, la wo wo. Wa wa gẹn ẹmwẹ vbe. Aro, ọ wẹ, te ne uwa ta na. Baba na gbọnmwẹ egbe la werriẹ. Ọ ghi mu agẹn ẹmwẹ, ọ na fi agẹn ẹmwẹ ladian. A na khẹ baba ne baba ladian vbe werriẹ. Egbe baba fua. Azẹ kẹkẹkẹkẹ. Ọ ghi gheghe gbe vbe ẹrinmwi. Ogiuwu, vbene I wa rinmwian wẹ sẹ nuẹn egbe irẹn, Ogiuwu wẹ irẹn tobọ irẹn rre do gbe uwẹ. Irẹn ka khama wẹ gha guan họn, ọkpọmwa sẹ Ogiuwu. Owa da wẹ yi wẹ ne u sa gẹ ẹmwẹ. Ọvbokhan da wẹ yi ne u sa gẹ ẹmwẹ, uwu si a re, ọnii a guan họn, ọkpọmwa sẹ Ogiuwu. Ọ wẹ ya gha gbọn nian, a gẹ ẹmwẹ ne uwẹ ya yu ba na, ya ghe ọre ghẹ, ohan gie ọmọ tota yọ, ohan gie okhuo tota yọ. Ya ghe ọre nian, emọ i tota yi na, Ogiuwu na mu agbọn da ẹre, ọ na wu miẹn emwi irẹn si a. Vbe irẹn wẹ ne a wẹ egbe ya dia agbọn, a na wẹ ọ gberra nẹ. Etẹn, ọse, orhiọn ne ọ wanrẹn, emọ ya fẹfẹfẹ, avbe ọghomwẹ kevbe avbe ọghọmwa ne ẹbun aro ne ọ ye khẹ ẹmwata la khian. A guan họn, ọkpọmwa sẹ Ogiuwu. Ne a ru imẹ ẹse, uyinmwẹ ru, uyinmwẹ ne ọ maa. Vbe na ru, okhuo na ru dekun ọse eva, ikpikpi a iran wa wan otọ. Ọse eva na ma miẹn egbe a ye ugbo, ẹ iran wa khin. Iran ghi wan nẹ, dada ikpa nẹ, ọkpa vbe ọ na do rhie okhuo, ọ na biẹ, nọkpa ma rhie okhuo. Ọ ghi sẹ ẹghẹ ne ọ rhie okhuo ne ọ rrọọ na do khama ogie ọse ọre wẹẹ, vbene ọ ye na, ọ khẹke na do mu ugbo. Ugbo emwi rhie ẹre ọ na do mu. Ọ ghi na do nọ wẹẹ, de ugbo emwi rhie ne ọ khin, ọ wu ugbo emila. Ọ wẹ wa rhie ọyọ, wẹ na ya do ẹki emila ẹvbo na, because emila rre ẹvbo na. Ọ si ọna vbe ọ ma, na do gha rhie ẹki, iran na do kpa. Iran ghi sẹ ẹki, ọ si ọna dẹ emila isẹn, ọ ghi dẹ okpia isẹn, ọ na vbe do okhuo isẹn. Ọ si ọna mwẹ igho ọkpa, igho ne ọ gba emila ọkpa. Ọ si ọna do okhuo, because ọ ghe ma emila ọkpa mwẹ. Ne ọ kpẹ dẹ emila okpia isẹn, ọ do okhuo isẹn, ọ na dẹ okhuo, ọ na dee. Ẹdẹ ghi wa gbe, ọ si ọre tie ne ọ mwẹ emila isẹn, ọ wẹ na viọ emila ladian, ne iran ya rri evbare, ẹ na kue emila ladian. Iran viọ emila sẹ eke na rri evbare, emila rri evbare, ọ na dee. Iran zẹ wẹ vbe ọ si ọre ne ọ mwẹ emila nọ, ọ ghi sẹ na do gha zẹ ẹre o. Ọ wẹ ọ si irẹn na, ọ wẹ ọ dẹ emila, ọ do okhuo, okpia rrọọ. So ọ ghi rẹn nọ na ẹko, ne ọ do gha biẹ, ọ wẹ o, ọ ghi kue, ọ wẹ vbene ọ ye kẹdẹrriọ, ọ do okpia. Ọ do okpia, ọ do okhuo ọkpa, rẹn disẹn, ọ ghi ya oyi ẹgba. Ọ ghi wa rhie ẹdẹ, wa tie ọse, ọ wẹ ọse, ọse mwẹ o, ọ wẹ ne ọ ye na, ọ wẹ irẹn tie ya lele owa khian. Ọ wẹ emwi bu obi irẹn, ọ wẹ irẹn a mu, ọ wẹ irẹn a ma ọdakugbe irẹn. Ọ wẹ irẹn a gbe ọgba ne irẹn viọ emila irẹn, ọ wẹ irẹn ma ne irẹn gha khian ye okhian rre ohi. Ọ si ẹre na wu wẹ ẹse, ọ na gbe ọgba, ọ na viọ emwi irẹn wẹ, a na ya viọ evbare rre. Ọ si ẹre ma gbe ọgba na sẹ ọghe a na kpẹn oko rre wẹ o. Ẹdẹ agbọn, ọ i sẹ ẹdẹ ọkpa, ẹke ne ọ wẹ na wa ye do khian, okhian wẹ o, ọ na vbe dekun uha. Uha rre ẹvbo ọgọdọ na ma gue. Rẹn i ghẹghẹ emila ọse ọre khian rre eke ne ọgọdọ ye, rẹn na mudia, ọ na wa de ọgọdọ. Ọ i ghẹghẹ ọ de ọgọdọ ne ọ sẹ na wa la, wa na biẹ kugbe. Ọ i kugbe rre, a wẹ emila wẹ ọ de ọgọdọ, ọ na i gualọ igbama vbe ẹvbo iran na gha dee. Igbama ghi rre, iran na i gu ẹzẹ emila ladian vbe ọgọdọ. Wa gia wẹ, a na i wa gbe emila, a tuẹn nẹ sin a gha re, ne ọ sẹ obọ ne ọ rrọọ na wẹ, irẹn mwẹ ọmọ ọmwa mwẹ. Ọ na kpọlọ gbe, ọ na fian ye eva, ọ na mu aro ọse, ọ na sobọ. Ọ i sobọ, ọ sẹ, ọ wẹ emila ni wu, ọ wẹ a wẹ ne irẹn zọ emwa. Ne ọ si irẹn obọ kpọlọ gbe, wẹ irẹn mwẹ ọmọ ọmwa mwẹ, wẹ mwẹ ọmọ ọmwa mwẹ na fian ye eva. Ne u yọ na, ne u ya le evbare ne ọmọ. Ọ sẹ na wu ẹse, ọ na wẹ, ọ na mu la owa, ọ na rhie emila. Ne a kha na, irẹn i mwẹ emila. Ọ i ghẹ ghe rẹn, ọ wẹ irẹn ọkpa ye emila vbe oro, ọ na gbe a viọ yi rre, ọ wẹ emila do a khian, ọ wẹ i vbe ma uwu ogba. Ọ sẹ wa ghe, ọ viọ emila ghẹ ladian. Iran ghi kọ khian vbe ore. Ọ sẹ na do kha wẹ, ọ emila na, u ọgọdọ bun ẹvbo na, ne a ma gbe ogba ga. Ẹgbẹe emwi ne ọ sunu da emila ọghe irẹn, ọ vbe sunu da ghe ọ si irẹn na. Ọ sẹ na wa kpa na wa rrie uwu, ọ na wa ya kale erhan, ọ na la ẹre. Ọ sẹ ghi miẹn ọka na wẹ, wẹ a ya vbe erhan o, wẹ a viọ erhan rre. Ọvbokhan ne ọ rre ẹvbo na yan wa gbe ogba ga. Ọ wẹ vbene emila wẹ ye na ne ọ na dian na, ọ wẹ emwa ne ọ de ye oha. Ọ na do wa gbe ogba lẹga wa, wa emwa na rre, ọ si ogba ga ẹre. Ọ emwa nọkpa ọ si ogba ga ẹre. Ọ na do ya fẹfẹfẹ. Ọ sẹ ọre ye emwi na dọlọ, ọ na balọ ọse ọre. Ọ sẹ ọre sẹ owa na do ru ẹdin. Ọ ye owa na wẹ, ọ si irẹn na mwẹ ẹse nọ. Irẹn zẹ ne emila ghẹ wu, and emila, ọ na do gha gbe akpa ga ọgọdọ ne emila irẹn wu. Na wẹ ọma. Ẹdẹ ghi gbe, ọ na do tie ẹro, ọ na rrie, ọ na ya tie ne iwan na tie ọse ọre, emwi ne irẹn ru ne ta. Ẹvbo ya na do gba iko. Ọ ghi sẹ ọgọdọ vbe ọ na wẹ ne iwan dọmọ, ọ na wẹ ọ tie iko na, ọ na wẹ odọ si irẹn na, iran tie iko. Ọ wẹ iran gba dẹ emila, iran wẹ iran sẹ okiẹn, ọ vbe tie ẹre. Irẹn na mwẹ gbọvo nẹ. Ọ ye irẹn kha wẹ ka sẹ ọ dẹ emila okpia, ọ dẹ okhuo, ọ ma dẹ okpia. Irẹn ma rẹn ne ọ ghẹ muan, ọ ye gbe ugba lẹga emwi rhie. Ẹdẹ ne emila ghẹ de ye oha, irẹn vbe aro owa, irẹn na biẹ kugbe. Ọ ghi vbe gbe, ọ na vbe fian, ọ na mu gie. Rẹn ghi viọ ọghe irẹn ladian na, rẹn ghi mwẹ emila, ọ na do gha kpokpa lẹga ẹre. Vbe irẹn na do rẹn wẹ emwi ne irẹn ru, emwi dan ẹre nọ. Ne a la wowo na gu irẹn yin osi irẹn na ghe ọmwa esi nọ. Emila ni ẹmwẹ na, a gha ye eva, ọ na do gha emila ghẹ ye eva. Emwi ne ọ rhie ọna ma wẹ, uyinmwẹ esi ne ọ si ẹre nini, ọ do fi ekhọe, ọ si ẹre dọnmwẹ ẹghẹ dan werriẹ. Uwa dẹghe okha ne ọtẹn mwẹ na ta baba. Ẹ kha ghe ọmwa ru emwi dan ne u ye emwi dan rae. Ugbẹn eso, ọmwa ne ọ ma, ọ fi ọmwa ne ẹ ma werriẹ, ọmwa ne ẹ ma ni do khian ne ọ ma. Wẹ ghẹ gie ọmwa ne ẹ ma do fi uwẹ werriẹ khian ọmwa dan. A ke emwi esi la emwi ne ọ ma, ọ ma sẹ a ke emwi esi la emwi dan. Wa dẹghe okha na ne ọ ta kiekie na, ẹ ne uwa eso na wa tae. Vbene ọ ya yin danmwẹ, ọ tie aro ne ọ gbe mwẹ wa, ya wa gie ẹre ne ọ la kpa vbe isi, ya tie iko yọ uhunmwu, a gbe ọmwa su ọmwa. Ọ miẹn vbene ovbi obọ yan wu. Ọ wẹ ne ovbi obọ yan wu khun fo a. Ẹko vbe ka deke na ghi rrie. Usi America deke na ghi rrie. Ọ miẹn vbene ovbi obọ yan wu. Otutu vbe deke na ghi rrie. Ivbi Ẹdo vbe deke na ghi rrie. Ọ wẹ ne ovbi obọ yan wu khun fo a. Ivbi Ẹdo ni rre isi deke na ghi rrie. Eso otutu vbe deke na ghi rrie. Ekhẹ mwa ba deke na ghi rrie. Ọ wẹ ne ovbi obọ yan wu khun fo a. Ọba tọ kpẹre. Ala isu ọba gbogbo. Osati, ya gẹgẹ mu na gbogbo ake. Ni mic again. Osati, Sir. Ya gẹgẹ mu na gbogbo ike na ke a ri wa. Okay. Ẹ, vbe na dia. Ye baba. Osati, wa ye. Sir, you no go go again. Ide o. Eh. Osati. Sir, ba. Na ma mẹ gun ewu gbogbo. Eh. Osati wo. Sir, ide o. Daddy, be wa ru. Wo ye na. Ẹ sẹ, Daddy, ka mu rre nẹ. Wẹ sẹ. Osati. Sir. Ọ rre emwa isan mu gun mwẹ wọn. Daddy, amẹ nọ, baba, amẹ nọ. Ọma, vbene u ru Osati, ivbi owa a wẹ. Iwu. Vbene u ru, ivbi owa a wẹ. Iwu. Ẹ legbe fo. I ma wẹ sẹ, emwi ne ọ ya na kha ni wa, wa be emwi ne dẹdẹ. Wa be emwi ne dẹdẹ. Ọ ya mwẹ ta, ma, mẹ nọ, mẹ, ekpe mu nọ gie igha tọ. Agbọn na na je na, vbene iye ọmọ koko ọmọ, evbi okpia vbe suffer lele ọmọ. Okpia vbe part ne ọ wa nọ play vbọ. Wa ya mwẹ ta, okpia eso rrọọ, ẹ okpia ya o. Okpia ne ọ ma koko ọmọ na ya ru ighe ọmọ wẹ ne ọ wan, wẹ iran rhie ẹre. Ọ rhie, but ọmọ ni vbe forgive ẹre. But a struggle, a wẹ gbobọ because of one nọ biẹ, vbene uwa ya train ẹre vbe school ẹre, vbene uwa ya rhie ẹre iwinna ẹre, ẹ i wa ya je school. Ọ ma na vbe rẹn ebe, a rhie ẹre iwinna. U rhie ẹre iwinna. Wa suffer lele, u na suffer, ọ ni ye a gu ẹguan, u na suffer lele, ọ gha mesi. Ọ ghi ye ke ọ vbe odẹ, ọ vbe iwinna ne iwinna na, erha mwẹ ọ gba agreement kpẹ. Erha mwẹ ọ zẹ iye school na, ọ must bẹghe wẹ. Vbene ọ ya mwẹ tae, vbene iye ọmọ koko ọmọ, evbi erha ọmọ koko ọmọ, okpia, e part ne iye ọmọ, ne iye ọmọ vbe, ne iye ọmọ play, ọkpọlọ kakabọ wẹ irẹn, ẹ i mọ ni miẹn mwẹ ghẹ ya, because irẹn tota ke iran vbe owa. But ima ni ikpia, ima ye iwinna. Ighe owa ọ rrọọ vbe uhunmwu, ighe school ọ vbe a rrọọ vbe uhunmwu, because u ma na struggle. U ma na struggle ne u winna, ne u ya koko ọmọ ni, ọmọ ni ka gie ukpo ọmwa wa guẹ. A wa struggle, irẹn wẹ muscle vbe rrọọ, ọ vbe do struggle ladian o, but Osanobua ne ọ rhie ẹtin ikpia ni bun na la, ọna na gha wẹ ọmọ ẹkoko erha, ọ ẹkoko iye. Struggle ni, struggle wa biẹ ọmọ, uwẹ ẹghẹ ne u biẹ, uwẹ wẹ ọmọ na ne u biẹ wa koko ẹe. U vbe ru emwi ye otọ, vbene uwẹ ya struggle, vbene uwa ya struggle, ebu a ya ru emwi lele ọmọ ni. Wa, ọ ma na je school, ọ wẹ winna. Ẹ wẹ ni bẹghe. Wa kpobọ nẹ ni wan. Ke emọ ni rre owa ke ni rre isi, ma kpọnmwẹ erha ima vbe avbe iye ima ya ni rre owa, ma kpọnmwẹ ọba mwa, ọba ne ọ sẹ ọba, ọba ẹwae enogieva, ọba atọkpẹre. Isẹ. Etẹn, wa ghẹ mianmian. Ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, ẹghẹ I ya tae. Ne uwa ya kpọfẹ emwa ni ma sẹ wẹ, uwẹ ne iran zẹ agbọn ne ọ ma wẹ. Owu yẹn ẹgbẹ na, ne ima ke ru emwi ne ẹdẹdẹ na, ọghe ọkhan mwẹ ghẹ, irẹn ne ọgbọn ghe do, na ye Chief Oduduwa. Ne ọ vbe sẹtin gba aro emwa ni bun odughu-ughan rhunmwuda unu Osagie. U rre owa ọghe isi, u gha mwẹ iyobọ ne uwa rhie gie ima, wa vbe gha rhie iyobọ na gie ima, ne ẹtin irẹn mieke na fi ima, ne ima mieke na sẹtin gha duẹ khian. Rhunmwuda odughu-ughan ne uhunmwu-ughan rre. Etẹn wa ya kpaegbe mudia, ne a rhie ekpọnmwẹ ne ọba mwa, ne a rhie urhomwa ne ọba mwa. Ọba ẹwae enogie ni wo. Ọba ne ọ sẹ ọba. Ovbi kẹnẹkẹnẹ ma da ya. Ọba ne ughegbe ne ima ya ghe egbe. Ọba te mu ma da na. Dọmọ mu ogun. Tuwa ta bẹghe. Isẹ. Ọba na ta kpẹre. Isẹ, isẹ. Ọba na ta kpẹre. Isẹ, isẹ. Eni